Sọkẹn. Osanobua, vbene a vbe ku emwi na yi. Vbene a ku omukhọ ne ọ rhulẹ lele vbe rhulẹ vbe ọkọ sun na. Oya na rhie ruẹ, okhuo na wẹ muẹn, na okhuo na wẹ muẹn. A ka ye vbe ya wo yi, a ya. Ẹ o, mẹ ọkpa rre ẹvbo na. Mẹ ọkpa rre ẹvbo na. Ne uwa ma na gie egbe ọkhọ mwẹ, ku wẹ kọ sẹ wẹ, kọ sẹ ba kọnọ owa. A, wẹ ha wa ọsẹ vbe ẹvbo na. Ma miẹn uwa eva ni ne ọ mu khọ, wa wia ni sẹrẹ yan. Ọ ma gie egbe na, ọ ma gie egbe ọkhọ. Wa ma gie egbe ọkhọ mwẹ. A, Osanobua ma họmọ vbene I mu kugbe irẹn vbe ẹdọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene I ka ta ye vbe ta, ọ ghe erha obọ wẹ kurherhe, wẹ erriọ okhuo ka rhie ovbi okpia ra, I khian gu ẹre guan, na, ne u la owo. Kue yọ mwẹ, igho gue mwẹ, ne iran lo nuẹn. Mẹ, agbẹn nọ gbe vbe hia. Ye na guan. Ifegbe. Ye na guan. Ye obọ eva gu nuẹn. Ye obọ eva gu nuẹn. Wa vbe ọsẹ wẹ, wa eha, wa khin, wa eha, ọ gba wẹ ọsẹ vbe ẹvbo na. Ma miẹn uwa eva, wẹ kẹkẹ vbe ọsẹ vbe fo. Ẹ o, ọ mwẹ emwi ne iran rhie ye uwa wẹ. Ọ mwẹ emwi ne iran rhie ye uwa ẹre, ne uwa ya ru lele, fifi, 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 ne uwa ya fifi lele okhuo khian. Iran gie uwa, iran gie mẹ ma wa. Iran gie mẹ ma wa. Ọsẹ wẹ ghe ọsẹ vbe fo, ọ ma hama wẹ vbene I mu ogun gbe irẹn vbe ẹdọ. Oya na. Ọ ma hama wẹ a? Oya na ẹvbo ghẹ gia ta sẹ owa na. Ọ mwẹ emwi a, imẹ khama wẹ okhuo ne iran rhie ẹvbo, khian na do ata ogun gbe a. Ẹ wa gbe ogun gbe uwẹ. I nọ wẹ, a gbe ogun gbe uwẹ a? I nọ wẹ ọta, wa ghọ nọ na, ghe vbe guan, I ya lu igho nuẹn, I khian wa na nuẹn, wẹ mwẹ igho. Igho gue mwẹ. De igho nọ hin? De igho nọ hin? Check me well. Check you well. Ghe nu jọ. Ghe tala wẹ, ọnọna. A gbe, ẹmwẹ agbọn na hin na. Emwi wẹ jọ na. I tala wẹ na, erha jọ, jọ, jọ. Ọ ke do wu. A, uwẹ vbe suẹn na, ne u khian vbe jọ, ọ ke do wu. Ekhue mu wẹ, wẹ miẹn gele ni igho buẹ, ọ ma sẹ ne uwa ya fi ẹwe ni. Ọmọ rhie ikhuo ọmwa, ẹmwẹ vbe a ma do rhie ikhuo erha mwẹ, ẹmwẹ ọghọ ni vbọ, sẹ emwi na gbẹn imoto ẹre, ne u la wẹ, ne u ghe vbene ebo ya kun wẹ hẹ. Vbene I ta sẹ ye vbe ta, emwi gue mwẹ, ne u lele mwẹ rhie igho. Ni igho ne u miẹn ya fi, emwi bun nọ, kho zigho yi. Ghe kẹ na, kẹ na gbe, I gha dọlegbe miẹn wẹ. U na fifi lele mwẹ vbe orukhọ. Ya khama ọsẹ wẹ ni, I gha dọlegbe miẹn uwa eva, wa na ru lele mwẹ vbe orukhọ. Amẹrẹ a tue yan wa. A deghẹ amẹrẹ ma sẹ, I tuọ si dibẹ ẹre. Ọ wa kẹkẹ vbe ovbi ẹgue. Wa ju jẹgẹdẹ, wa ya kẹkẹ ne ọ talọ. Orukhọ. Ah, gbogbo ni a, ma tie ẹbọ na ya fẹ na nọkpa. Ba mẹ ya ye wẹ. Baba ọ fiẹkun lele uẹ. Deghẹ wa ya vbe ya osi ọba fo ne ọ ma rẹn egbe nia. Ne ogun gbe wa gbọn, a khama ọmwa nẹ wẹ, okhuo ehian rrie owa, u ye lieke ya ta yọ, baba ọ fiẹkun lele uẹ. Ẹ ya vbe ya osi ọba fo, ne uwa gu guan ugba kan, ọ na gele wa tie obọ rre vbọ, a wa guọ mẹ kuẹn fo. Imẹ ọ gbuẹ. Wẹ ne ọ vbe ba rrie na, I wẹ vbe manage wẹ. I wẹ vbe rhie wẹ ba ọmọ koko, wẹ ne ọ ba rrie na. Do ni igho ne u ya do hi, ne eso na kuku vbe gbuẹ ni, ne eso fọfọ vbe gbuẹ. A gu a khu emwi oko wa, ekhue egbe mu ni mu ikebe da, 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 kede, kede ma ye. Rhunmwuda wẹ, erhọn gbẹ. Baba ọ la wẹ gbe, wa wia wu agbọn, ọ wẹ wẹ ni elele irẹn. Wa ya usẹ ọgba fo ya ghe mwẹ, ghe mẹ, I wẹ fo. I a lele, a ma lele okhuo, a ti yan ẹre. Lọghọ wa la wẹ gbe. Sọkẹ! Sa! Where you go? Oyo. Ọmọ. Olugba. Olugba. Wẹ ka vbe na wẹ. Wa tọ. Eo, eo ghe. Alọ gbe, ebe na gbe. Ọ ma easy. Osanobua gie uwẹ a die ẹvbo na. Ọ gie ẹvbo kakaka. A gie ẹvbo jọ. Irẹn o, ẹ vbe fia ma. Te ne ọ wẹ yi. Ẹhẹn, iyigie. Wa ma sẹ vbe ne ọ gberra. Irẹn, ẹ na wa viọ eva rre. Ma ho ne ọ rre otọ. Ẹhẹn, u ma ho nọ. Imẹ de ho ne ọ rre otọ kakakaka. Ẹhẹn. Avbe ima zẹ. Ẹhẹn. Enu wa rre otọ. Ẹkpọkpa. Afian ma rrọọ, uwẹ te. Gbọn eso, gbọn eso. Ya, ya. Te wẹ eva wa rhie ukpa. Ya, eva na khin na, ọ gbọn kpa emọ, vbe gbọn kpa emọ. Ọ ma o. Afian. Dọmọ, wẹ sẹ. Ee. Wẹ sẹ o. Iyegie. Awa o. Igho ne iran rhie kherhe kherhe na, ẹ wa vuẹ mu rre, ẹ te gia ima vbe ghan. Iran wẹ 10,000 naira vbe basic. Wa rhie ẹkpọkpa rre. Ya, evba rre, ne a khian vbe odọ ni, wa sẹ egbe okhuo wa rra. Ọ bẹghe. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Iye amobọ ye okhuo ya, wẹ na ye okhuo ya o. Ha? Wa ta na. Wọ́n tún gba ọ̀rẹ́ ọ wa kure. Ikhuo mwẹ wa mu. Ẹ ni ka na wẹ, vbene u ya yan ọghẹ ẹgbẹe na wẹ, ọ na ghẹ kan. Emwi ọkpa ni ghẹ khama wẹ wẹ, vbene u miẹn ọvbokhan okhuo ni, ọ na ọvbokhan okhuo ne Osanobua wa yi uwẹ gha dee, rhunmwuda wẹ, vbene uwẹ ye na, obọ guẹ. Okhuo ni mẹ ghi gu guan, ogieva mwẹ gu guan ne obọ wa sẹ ọre, ne a ye ẹvbo na wẹ, ukpo ima la fo. Ọ ma kue ne ima ma bi wẹ ne ye ẹwu na. Ghe, gu mwẹ tama ruẹ, ibiẹka wa khin. Ekhi mẹ ọ wa muẹn, wẹ wẹ ekhọe mwẹ a mu emwi, ọ gele gba. I kha wa ghe ne ọ kpe ra wẹ, efi mwẹ a gbọkhan. Amọghọ ẹre, ẹ i miẹn, I na zama owẹ na wẹ a gbọkhan, I ma gele gbọkhan. Mudia o, gua mẹ nọkpa Imọdi vbe ẹmwẹ na na. Ọ na gele rhie ima wẹ ẹvbo okhuo ni, te uwẹ gele wẹ ẹvbo na. Iya, I sa vbene u ya ta. Ẹ, gele u ya gu ẹre gbe. Ọ wẹ ni, vbene ima vbe uwẹ tọ office vbe ẹvbo na, ma le ya ne ma ma sẹtin. Wẹ, ne obọ evibi ya ugbo wẹ, ihun miẹn wẹ re. Ne sẹtin ye obọ ẹkun igho. Ọvbokhan uvbi ne sogosogo ni ne egbe wa ọkhọ ni, evba ne ọ khẹke imẹ. Evba ne ọ khẹke imẹ, ọ uwẹ. Ọ ma ma bọ. Ne ọ ba gbe ide o. Ọ wẹ yin kaka imẹ ghi yin a gbọ kan na gbẹ. Ọ wa da mẹ. Ọ ka mọ wa na gbọ ọkpa. Ubẹghe ya tobọ mu na. Ibiẹka wa khin, baba ẹmwa. Ẹghẹ gha sẹ, a wa sọ. Orhi mẹ muẹn nọ muẹn nẹ. Ẹ nọ wẹ, ọ vbe kpakpe nọ nọ ya ru na. Ẹ u mu ẹtin yan. Ghe, ọna ghi kpakpe ra. Ọna ghi kpakpe ra. Vbene I khama ruẹ ban nọ. Ghe, a wa vbe sọ. I tama wẹ. A gha gele miẹn wẹ, ọ na gele sẹtin wẹ emwi ne ọ tae na. Ẹga gu mwẹ tama mwẹ sẹ wẹ, ẹ obọ ẹkan. Ghe a khian nu sọ na. U wa miẹn na, mu ja, mu bi, ẹ, gbẹra. Mẹ wẹ ne ovbi ẹre. Lakpa! Mẹ wẹ ne ovbi ẹre. Ọmọ ja. Vbe ọ mu ja? Wẹ ne obọ gbe. A khian odọ. Ọ wẹ vbe ẹvbo na. Ọ ma. Yakpa. A gha sọ ẹ, ya khian, ya. Emwa ne egbe ẹkhọ ma mu. Egbe wa biẹ na wa vbo. Ah, ah. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi wa miẹn mwẹ, uwu wọ ghe nẹ. Ọ gha dẹzẹ na miẹn mwẹ o, ọ ghe nẹ. Ọ gha dugbo nọ, ọ gha ghe nẹ. Imẹ ne ọ miẹn vbe egbe mwẹ. Ọ wẹ nẹ, wẹ nẹ, ọ mẹ kpe vbe ẹguẹ okpia vbe ọmwa vbe na, ọ wẹ te ọ wẹ nẹ o. Ọ wẹ vbe imẹ. Wẹ ọ wẹ mu ẹn. Wẹ ọ wẹ mu ẹn. Iya, osiamẹ nọ vbe ẹse, ọ ma na dee, ọ nọ kẹkẹ ye otu khuan. Ọ wẹ nẹ wẹ. Ii, wa vbe ghe ọna, wẹ ya mu, wẹ ya mu, wẹ gualọ ẹre imẹ. Ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, de ne ọ ghi rọre vbọ? Ah? Ah. Bẹbẹ, emwi ne uwẹ vbe ta, ọ ma vbe gba. Emwi ne u ta ma gba. Okpia rhirhi wa rhirhi miẹn, I wa mu, I wa mu ye ẹko. I wa mu, I wa mu ye ẹko. Wẹ ya mu, egbe mwẹ vbe yan na. Egbe mwẹ vbe yan na. Ọ ke wẹ. E choice wẹ wa na khin. Ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, de ne ọ ghi rọre vbọ, la vbe ọ ma na, ọ ke a fi wẹ ne ọ ma o. Ọga, ẹvbo dọmọ o. Ẹhẹn, e governor, afianma rrọọ ye ye. I ya sẹ odẹ vbe I ya khuẹ. Ọ ghi mẹ lẹ fo. Uwẹ sẹ governor, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Vbe do vbe ye ẹre. Ẹhẹn. Ẹ ma fianma, ma rre dian. Ọga, ẹvbo dọmọ sa. Fẹkota, Arriọba ẹguwa. I dẹghẹ nẹ sin. Arriọba governor. Ẹ te mẹ gba fian lugbe. Ọ gun ọgbọ. Awẹ sẹ dọmọ sa. Vbe ya ye. E ya wa ma. Dọmọ. Ọ bi winna. Eni wa zẹ yi. Ẹ kpe sẹ vbe okhian mwẹ. Ọ khian sẹ ne wa kutuku wa tuẹ. Ẹ, ko ya o, ko ya o, ko ya o. Ni wẹ mu ya kiga, ẹ ke ta zọ ya mu ya kiga, ọ ka. A ke miẹn ugbo egbe ga. Ẹ bu ma ga, orhiọn ruẹ wu. Orhiọn ruẹ e. Ẹ ko wẹ e. Ẹgbẹ gba, ebu emu ẹ. Ọ gha oyi ra, ọ gha oyi wẹ wa ra. Uwa de udo, a mu ẹ. Ọni mẹ. Ẹ, ọ gha ulẹ, ọ gha vbe ye, a mu ẹ vbe ulẹ. Ẹrọ vbe kẹga. Mẹ ra vbe uniẹn. Emwa ni rra ni yan, ọ rre kẹga. Ekhue mu. Ọ gha yọ rhie emwa ban ni igho ne ọ mu ye otọ, ọ yẹnyẹn. A miẹn oyi vbe uwa. Wa rẹn wẹ percentage ẹmwẹ hin vbọ. Wẹ na, vbene ọ ya na gha 1 million, ọ khian sẹtin ye rre wa gba. Ẹmwẹ hẹn vbe ya, vbene hia rriọ vbọ. Ẹ ke 10 naira, 20 naira wa do a ha na. Mẹ sẹtin na. Mẹ re, wa yọ mu evba ika ẹvbo na nu. La gogo, ojirọ mwẹ kẹga. Ọ ya mwẹ hia egbe na, ni zọ. La gogo miẹn mwẹ, dọmọ dọmọ. A nẹ ne uwẹ ba na, ọ ke ma ta so, ọ ka, ukpo dọ khian ta sẹ, ba te wẹ. A ma miẹn san miẹn uwa. Arriọba, talọ mwẹ tẹn. Mẹ a kpa hẹ ẹvbo, imẹ a tama Arriọba, ya wa kpa nẹ be call ẹre. Arriọba, ya kpa hẹ ẹvbo na rre. Lahọ, ma sẹ vberriọ, la wo wo, u ga miẹn okan. Vbene mẹ ye na, ọ ma mẹ sa miẹn uwa, a ga miẹn okan vbọ na, vbene ọ ta sẹ. Erha mwẹ wa he mwẹ nini. Iyuẹ vbe ọ wu nẹ? Ọ ye rre agbọn. Iyuẹ ma tu ẹre ni, iyuẹ ne ọ mu wẹ for 9 months. Ọ ma te he wẹ ni. Erha na wa fi ẹkhu ẹkan na wa do a he wẹ ni, ekhue muẹn. It's a shame on you. Ọ zuọ. Lahọ, ọkhọ, ọkhọ. Ẹ ma bole. Ikpian wẹ ya fẹ sugba hu ne ya hia. Ẹ sẹ ugbo nọ. Ihuẹ wa ba tu gbe iran gba rriọ, ọ wẹ esi pass. Wa tie wẹ yi. A ma miẹn esan miẹn uwa. Ototọ wa ya ye ghe ọ wẹ ni, ya gbẹn eba na. Ẹ wẹ ko gualọ wa miẹn ọẹn. Ọ khian calculate bra. Ẹko, ẹko. Wa te gbe ebe na gbe uwa. Agua. Ọ ye ma fian ne ugbẹn na. Wa tọ. Ekhue mu wẹ, ukpọn wẹ yọ, English vbe native, a ye yọ na, a ye ye gbọ na, a mu erhu wẹ ba ẹre. Ọ igue ma ye. Igue wa ye. Lahọ. Ama. A ma miẹn ẹsọn, a miẹn uwa. Avbe odọ ni, ẹ i vbe dian. Ya ghi igho ne wa zẹ, oyi wa ya khin vbe ẹvbo na. A ma miẹn ẹli ọre nọ rre uwẹ ya bi. A ma miẹn ẹsọn, a miẹn uwa. Ẹli ọrọ. Ugbẹn khian ne wa gbẹn fo, wẹ ne ọ gẹ vbo, a vbe ma wẹ be ya. Uwẹ do wa họn vbe ẹgbẹ na. Iri khare. Da mẹ wa, o wa zẹ uwa. A miẹn ẹsọn. Eni wowo rhie rre. Ẹ, vbe sẹ vbe khian mwẹ. Ka rhie mẹ nẹ, ke a khian otọ. Ne ọmọ ba mwẹ wẹ. Unu kọnsẹ, wẹ te wa rhie vbe egbe banban, a miẹn obọ. Eni wẹ ebo tie vbe ebo. 1500. Ẹwẹ, ebe mẹ gbẹn sin. Atọ. A wa si ọwẹ, a ma si ọwẹ do sita lẹ mwẹ ọsọ da o. Na wa ka nọ bọ ẹ, problem nọ rọ. A khian. Wẹ sẹ o, ọkhọ, ọkhọ o. Ihọn nẹ, madam, ehia ye ẹre. Koyọ. Wẹ sẹ, ehia ma. Wẹ kue rhie evbare. Mi wa kpia vbe ovbi uchi vbe khian. Wa na mi wẹ sun iyẹ rere hẹ. Ẹ wa sun iyẹ rere. Iran te wa gua. Ha. Wẹ kpia vbe egbe. Uwẹ gbẹtẹ a? Ẹ o, ni mwẹ jọ. Mo wọn yọ. Khian vbe lele uwẹ khian. Uwẹ gbẹtẹ. Ẹ o. Dọmọ. A obọ miẹn uwẹ ye ẹghẹ. Ne ọ gberra wẹ ma ka vbe, u ma kpa tie ruẹ. Ejoy. Ejoy. Wa na miẹn uwa nẹ, ne iran tie Ejoy, wa i khian ọmwa sẹ. Ọ gba jọ lọ wẹ a? Ẹbọ ẹvbo rre. Ẹvbo rre wẹ? Ẹ o. Unu ẹmwẹ nọ, wa nọ winna. Gbunu ẹ! Wa gbe ẹbẹ vbe uwa. Ẹbọ ruẹ kere wa gbọn kere ọmwa ọdọ ẹvbo na. A gbe ẹbẹ vbe uwa. Ẹ o. Wẹ ne ebe na lọghọ ẹ. Obọ edian ọ khua mwẹ die. Cause a ma i lu edian, edian mẹ i wa lu na. Wa wa tie wẹ. Wẹ ma sẹ emwi ne ọ gberra nẹ, ne wẹ rre mwa. Izẹ mẹ, ọ di igho nọ, olu nọ, a rhie khẹ wẹ, wa nọ ko ọdiọn wẹ, ọ gberra. Okay. Ohu wa dia kọ ọdiọn wẹ, ọ wa ta ma mẹ sẹ. Ba tie wẹ. Ejoy. Ejoy. Ẹrọ na. Ebe nọkpa yi nọ do dọ. Ọnọ. Rhie mwẹ ne I ghe ọguẹ. Emwi gu wẹ. Ghẹ, udẹghẹ. Iran wa gba rhie hin. Ukpo wa gba vbene u ya rhie mẹ, ne ọ miẹn, ọ fian, ọ fi iyeke. Erriọ ya rhie nuẹn sẹ. E de fuẹ, e machine lo, arriọba ọ de fuẹ yo. Uwa ne u kha wẹ te a de fuẹ, e ya ẹdẹ. Dọmọ sẹ, dọmọ wẹ sẹ. Ejoy a tie yẹn. Wa, uwẹ si rhan sẹ na, Ejoy. Ọmọ ne ọ musa tie Ejoy, ẹmwẹ uwẹ ye na. Dọmọ, wẹ sẹ. A khian. Wẹ sẹ, dọmọ. Dọmọ. Ẹdọ vbe ye wa gbatẹ na die mwa. Ye wu ne hu wa die mwa na de wa wẹ. Amẹ da do wẹ tutu na, do wẹ tutu ma. Ọ wẹ Joy. Odọ ni. Wow. Abẹ wẹ ya zẹ igho. Wa zẹ igho. E PJ ne ọ wan rre Baluwa. Wẹ sẹtin rhan unu tuẹ ọmwa. E PJ ne ọ wan rre Baluwa. Ọ khẹke mu egbe dede. Wa mu egbe dede wo ta ipalọ. Iran mu picture. Wẹ a mu egbe. A gha dẹ mwẹ vbọ. Wẹ vbe mẹ ye na wẹ tie mẹ. Wẹ rhe tutu ọmwa. La ghẹ gui, mẹ gha ne uwa ghẹ gui. Vbene Osa ne uwa ya si iran ni gu mwẹ dike iran ma sa. Ọna wa problem uwa. Osa Osa wa uwa ya si. Hàn? Ebe na gbe, wẹ nọ ye. Do you know how you feel? Wa gbe ebe na, wẹ nọ ye. Do you know that? Ẹ gbu wẹ, iran họn sẹ nẹ, ẹ mra ti mu gbe na na bọ. Eba ma gẹ wẹ ma sẹ vberriọ nian, la ẹgbẹ nuẹn gui bọ. Ẹ gui, ọ ma sẹ vberriọ na ya fi kpẹgẹ ẹgbẹ. Vbene a wẹ na sẹ si. Wẹ de o wẹ, vbene wa toto tie emwa na wẹ, I do mu uwa ru, ra nọ, I rẹn emwi ru. I ọmọmọ. I ya kọ wa. Ọ na kpẹti ne tell me. La gui. Iran na ma si ga imọ mi ukọ. Ida o, ẹki ma sa mẹ ma oni wọn ni yi. Udu ha wo, wa tọ mi pa. Ọ ma sa, ma sa, ma ka mẹ. Wọ ne mi wo sẹ, wọ vbe ta lọ sẹ. Eri ma sa, eri na kpọ, eri gbe bọ dọn, eri. Ọsẹ nian, iwẹ nu la ọban. Eri fu yan, eri ẹgbẹ eri ẹbi, ẹmẹ wa fo. Wa. Ebe lọghọ na gbe, let me tell you, ebe lọghọ. Ẹghẹ na u je school, a kpẹ vbe odẹ ye oha. Gbẹgbẹ kẹka u rrie. Iran tie wẹ yi? Emeri, Osayemwẹ. Ẹn, a tie wẹ. Ototọ ni wa ya ye. Emeri. Ha? Emeri. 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 Osayemwẹ. Ọna na tama uwa. Ebe is lọghọ, ọ wa lọghọ. Osa, Osa, Osa. Ẹ, wa dede ọba. Emeri. Emeri, abi Emeri. Emeri. Ẹ, Emeri mẹ ya gualọ. Ya vbe kaka ku owẹ gberra. I gba gbẹ otọ ọna nẹ. Ya ma na ju vbọ. Ya wo tobọ ya, I ya tobọ ẹgbẹ uwa. Inu igho a yi. Ẹ? Ẹ, ọ na kun ya gbalẹ bi tan. Wọ rre vbe ni egbe fe. Alakpa, ẹ kpe sọ a, ẹvbo na wẹ ne I ya gbalẹ bi, ne bi lọghọ sẹ na. Agbọn, a dẹ na, agbọn. Ẹ, a i wẹ ta agbọn, ẹ i wẹ ya ka wẹ, Emeri Osaemẹri. Wẹ, Osaemẹri, ọ kọ wa kọsẹ kini kini Yoruba na agbọn. Osaemẹri, Osaemẹri. Ẹ i Emeri nọ rọ a kha. Agbọn, ẹ, I khian liga ivbi eji ni. Emeri Osaemẹri. Agbọn sẹ o, ka Igbọn nẹ, a i sẹ ọ ye Emeri yọ ya rua o. U ma de glass rre ya o na. Wa ka o yọ, wa sẹ na yi. Ama, wẹ sẹ. Duna mi wa odọ ta miẹn wẹ na rere rre, ya la wa ban. Iran dee, iran dee, ọ zẹ egbe. Akun ni. I wa ya tie, eni ne kherhe, ọ wẹ Osaemẹri Emeri, Emeri Osaemẹri. Osaemẹri, a na mu na yin ọ ke ma si dun ni odọ. Ẹ ghi Emeri ne ọ rọ a kha. Erha ima zẹ. Ẹmwata. Iye. Ọ na do gu mwẹ ru efi iye ya. Ewa tọ ni do. Ye ti ta lọ. A wa gbe nene ukpọn yẹn na gbe mu ke gua to. Egbe wa iran gbe. Gia rrie ọka ye otọ, iran gia rrie ogi otọ. Wẹ te wa rrie ye otọ, iran vbe ole ya e. Ye. Ẹ o. Emwi ne iran vbe ru. Na ọ, mẹ ye ni igho na dee wa ya, na ya ru ẹfe. Uwẹ vbe ru ẹfe a? Ah, I wẹ ne ọtiẹn ọdafi ma titi kua, ne ọ gu mwẹ ru ọre. Ẹ na miẹn obọ. Yeah. Iya. Ẹ o, lare, erha uwa, ẹ sẹ ru ẹfe. Ẹhẹn. Erha ima. Ẹ ma bọ, ẹ miẹn vbe egbe vberriọ ni. Emwi ne a miẹn agbọn na wẹ ne ọ wa ma, wa ma biẹ ọnii. Ẹ ru o, uwẹ ẹvbo ya ye vbe ọdugbe a. Ah, so do a tẹmwẹ ẹghẹ ẹvbo ya ye vbe awa. Ẹ ru. Lade yo. Igie! Igie! Ma! Wẹ rhie gie ọgẹvbo. Na wẹ ne ọ gbọn ye otọ, ye sida wẹ wa gbọn ẹn. Ṣe wẹ ne wa yi da wa sẹ ẹse. Wẹ ya hama wẹ ọghe gẹ, wẹ ma ye kpa. Vbene ọ mwẹ egbe imẹ. I ma ye kpa vbe mẹ, wẹ ma miẹn ọghe ogieva mwẹ rre. Ọmọ na biẹ ẹse. Ah! Ibiẹka na ghi miẹn na. A ghi rhẹrẹ iran, a ma na rhẹrẹ iran, ẹ ghi wẹ emwi. Ọkpa ya ghi khian ogieva mwẹ ghẹ, ne ọ wọ khian ma sẹ, ẹ rọ. Ẹ rọ. Lare ogieva. Azokpo na, wẹ ma ye suẹn. Ẹo, mẹ suẹn. Ọ ke ma ma dia bẹghe ne okodo. Ya suẹn, ya suẹn, usẹn ki ne ọ dee. Ya suẹn, wa, evba na na vbe rre kherhe kherhe ye otọ na, vbe miẹn a rrie vbe ukpo agba. Ẹhẹn. Iran tẹ mwẹ ghẹ, ya suẹn, ya suẹn. Ọma o. Iya mẹ sẹ mwẹ. Oh, iye te egbe wọ mwẹ nẹ. Na ọ gẹ gba khian. Iye te wọ gẹ wẹ ne ọ rre ni. Iye te egbe wọ mwẹ nẹ. Ẹ na wẹ gọ mi. Na wo iye iye la ọ. Ẹ ọ gbe mwẹ mọ na. Iye ọwọ wọn rọ. Iye ni a mi re. Wẹ ke ma ke so wa. Ẹ da ni a. La ọ da ye ye. Ya fu ya ya. A ma fa gba ẹ gọ. Ẹse! Ka, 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 kpa. Ẹse, ya kpasẹ wẹ aro. Ya kpasẹ wẹ aro. Sọkẹn mudia na, mudia idene mudia. Wa mudia fẹ gbe. Ọmwa ko ni a kọn ne ugbo, wa la ula fo. Emwi kọ hia fẹ ne ọ na kọn wa fẹ wẹ. Wa fian ko mẹ. Eh? Ah, ọgba nẹ, wẹ wa tobọ ni a ni mẹ. I wa fian ko mẹ. Ọ na gele wa fian ọrọ wa si mẹ wa. Mẹ a wa ya. Bisẹ wa do. Bisẹ a ya fian ko mẹ. Wẹ vbe dẹ ma fian ma kaka, mẹ a wa gbe ẹkun. Mẹ a wa ya. Afianma ya gu wẹ rẹn. Aba, ẹsẹ ri oja. Ẹgbi na. Ọmọ na gbọn tie wẹ ban, u mudia. Odegbe tie wẹ na. Jakpa mi awẹ, jakpa mi. Mọ ni ma fẹ nọ sẹ. La sẹ ni ẹ. Agbe. Ilele. Ya yo ya rori ya bẹ ya fẹfẹ ya ya wegbe. Ọsẹ vbe asọn vbe owa nẹ. Wa ebi ọmọ dẹ nẹ, ekhọe wẹ na iri otọ rẹ ghẹ ni, wa rẹn wẹ ọdọ ne Osanobua ye lele ua dia agbọn, u gha ro vbiẹ. Mẹ, egbe gbe ọyọn okhan na ya ghẹ wa ye talọ lele ọnii khian vbe odọ. Ọ na ti wa kue yọ, iyobọ ọkpa ne okaro ne iran ka wa nẹ. Ẹo, a miẹn olokun iye mwẹ ne ọ ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ ne I wa sa yọ uhunmwu ye do rhie otọ. Erriọ nọ, ọmwa kọmwa ne ọ ye oya nẹ, I ya bi isango nẹ ni, ne ọ lọghe iran khian. Mẹ, agbe. Sọkẹn. Enu ka vbe ta wẹ owẹ vbe mwẹ. Ẹhẹn. Ọ vbe ma rọ. Ota ẹmwẹ, uviẹn wa gbe izẹ. Isọkẹn, mẹ i sẹtin ya hu ẹvbo na ne iran mina sẹ ẹre. Isọkẹn, I wa hu ẹmwẹ ruẹ vbene a wa ru ẹmwẹ ọmwa. Isọkẹn, la ghogho, u ku mẹ la o. La ghogho, Isọkẹn. Obọ uwẹ ọ ye, kẹghẹ ne iran dee, ne imẹ ke gu uwẹ guan, ne te uwẹ kue yọ, u wa emwi ne iran ru. Ọ ma ya ruẹ. Ẹ o, Sọkẹn. Ọna ẹre a ruẹ. Sọkẹn, wẹ kue yọ gu mwẹ lu igho nuẹn. Sọkẹn, wẹ ọ gha kue yọ. Ghe, vbe mẹ a ya viọ igho ladian lo ne uwẹ, te egbe a wọ wẹ. Sọkẹn, wa gie o. Erriọ uwa ni ikpia ta, ya lu igho nuẹn, ya lu igho nuẹn, a gha nọ wẹ igho ne ba na kue nẹ nian, ọ khian mwẹ. Ẹ o, ẹ i vbene imẹ ye vbe ẹvbo na Sọkẹn, ọ i kere uwẹ ka nọ ta nẹ. Uwẹ vbe mẹ a ye vbe ẹvbo na, ghẹ, wa wa kue ban zẹ. Ivbi ka na viọ imọto rre do a dẹ ọghẹdẹ vbe ẹvbo na. Na load ni, u khian mwẹ vbe ọghomwẹ. Ọ ghi vbiẹ ẹvbo, kekekeke, a ghi rre lele ẹvbo do a viọ ba ẹvbo, wa ghe ni, u gbe ọghẹdẹ ọghe imẹ. A la fo. Ghe inu a wa ru, wa wa tama wẹ u kue yọ nẹ. I wa rrie ugbo ọghẹdẹ ne ọ kpẹn zẹ vbe odọ. I wa fa ye eva. Okpokpa vbe wa mu nuẹn. I wa mu ni nuẹn nẹ. Iran i wa vbe do dẹ ọghẹdẹ. I wa vbe rhie igho agbọn. I ka, I mu ye obọ. Ọma, I kue yọ, I kue yọ. I kue yọ, I kue yọ. Sọkẹn, wa ghe wa kede. Wa gie mulẹ mulẹ wa sunu. Ẹ a kugbe nọ, ọ wa ya mwẹ ya gbe ogie evba ni sin. Wẹ i kha na? Ẹre ne ọ ka ta ye ta. Ọ wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ mwẹ nian, ọ wẹ irẹn ra wẹ emwi ne I rhirhi ra gualọ mẹ, iran mu usu gbe igho nọkhua mẹ. I kue yọ ẹre, ne I ghẹ na wẹ ne ọ ka ru. I kue yọ ne I miẹn na ghe emwi ne ọ fi agbọn. Wa rrie. Iye mwẹ gie wẹ. Iye gie wẹ. Ka lele mwẹ a rrie ọghomwẹ nẹ, ma wẹ ma koko a rrie ọghe. A rere rere o. A rere rere. Ya te wa tama wẹ, ẹdẹrriọ, wa vbe ọse ruẹ na khian, ọ si ẹre ne ọ na tama wẹ. Ẹdẹrriọ a dee, ẹki ne ọ gberra ni ma ẹre wa ya miẹn egbe na na mwẹ. Eke wa yin Sọkẹn sẹ na. Ọ ma kue. Ọ wẹ irẹn kue. I wa yin iran, wẹ ru gbain. I yin iran egbe wọ mwẹ. I zẹ te emwi ne iran ta, te emwi ne I ghẹ ta, ọ ma kue. Ẹ na wẹ ne I bu ruẹ a dee, ne a do miẹn wẹ, I ma i do hama wẹ, I ma do gie wẹ ne ọ gie. Wa ru tobọ wẹ ya tama rẹn, ne u ghi tobọ wẹ guẹguẹ, ne u ghe emwi ne ọ vbe ta egbe ọkọ yọ wẹ, wa tobọ wẹ guẹguẹ. Rhọkpa mẹ miẹn sẹ vbọ, ọ ma, ọnii wẹ ne I wa do tama wẹ. Iran zẹ kpẹ. Ọna ọ ye ne egbe khian, ọ guọ, guọ, guọ. Ovbi ọkhan kherhe miẹn iwinna ye obọ na Sọkẹn. Ovbi ọkhan kherhe, ovbi a miẹn iwinna. Ọ ma kue ilele mwẹ ku. Ọ wẹ mwẹ sẹ ọvbe. Oghe, gba die ọna khian dọghe. Te ya ye emwi a viọ nọ gbogbo gbogbo. Ẹni Sọkẹn, iran i rhunmwuda ẹsẹ ya ru ẹbu a. Hàn? Ẹ ti sẹ ọkhan na re, ya vbiẹ yọ. Isia, ya ye tayọ. Ah, si ọnẹ wa sẹ wẹ, iyẹn. Akugbe ni Mose. Ọga ọkùnrin. Ma vbe sẹ dia. Wẹ wẹ na do wa ya ni, ma do a to. Kakabọ nian. Wẹ hẹ obọ wẹ vi bi. Kakabọ. O miẹn te iran ye odugbo, ma wẹ vbe ke odugbo rre. Bẹna, ọ vbe kpẹ ma vbe miẹn ọsẹ, ma vbe gban wẹ sẹ wẹ. Wa uwẹ si, de sunu ọkpa nọ, uwẹ ya suẹn na, ọ mẹ tu wẹ rre nẹ. Wẹ. Obi mẹ vi bi. Wọ koko mẹ a. Ọvin, u vbe levba ẹvbo wa. Ẹhẹn, ẹ u levba ẹvbo wa. Ẹhẹn. Ọna mẹ wẹ ya je. Ẹmwẹ kherhe ne wa vbe ta ne wa vbe ya khian ọghe ẹzọ nẹ. U fo nọ ba o. Ọ ma. Ah! I kue yọ, rhunmwuda uwa do tuọ mwẹ o. Ẹhẹn. Uwẹ ta. Sunu ọkpa nọ, wa eva. Wa tota nọ, wa ro emwi ne ọ ya mwẹ ghọghọ, wa tama mwẹ. Ye mwẹ wẹ ifiẹ ku egbe ọkhan ne ọ kpọnmwẹ nẹ. Wẹ wẹ ọkhan ya ni kpọnmwẹ vbe ẹvbo na, iran khian wẹ iran wu iran, ifiẹ iran do a de yi. Ẹmwata wa ta na zẹ. Ibiẹ ka ma. Uwẹ wa rẹ vbe ta na. Ọ vbe gbe ọkhan nia. Gu mwẹ. Ugbẹn wẹ ma ghi iran wa kha, ya khama ne ọ ya mwẹ ghọghọ, gu mwẹ tama uwa. Agbe. Oye. Ọvbokhan ne ọ fua Sọkẹn. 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 Wẹ ne a rẹ ẹvbo na. Ẹhẹn. Ọ kue yọ ne muẹn. Eh? I wi muẹn, Sọkẹn. Ọ kue yọ nẹ. Ghẹ. Wẹ te to ghe vbe ẹvbo na. Ẹhẹn. Wẹ ya muẹn. Wẹ ya sẹ. Ẹhẹn. Ọmwa na gbọn khin. Imẹ wa dee, ne a miẹn Rosa bọ. Wa dee, wa lọ ẹdẹ, wa ọkpa ni, wa ghẹ, ne wa mu mẹ da sa. Ọ te gbe mẹ, na wẹ, na wa do gu ẹguan, emwi ya fẹ wa rọnmwẹ ya fẹẹfẹ, na wa te ya ma. I wa te ya ma nẹ, ọ wan sun. Na ghẹ, na ghẹ. Ikpẹ ọ han ghe obọ na, ọ mu ghe obọ na, ọ mu ghe obọ na. Ọ wọ ma, wẹ ne ka ghẹ. Vbe miẹn odi te si mwẹ na wọ kue yọ ẹre. Ne I ka ghẹ nẹ, ka wọ khama, ọ nọ wa yan kọ otọ. Ọ ghi mẹ wọ gbi, gbi, gbi. Wa danmwẹ o. Wa danmwẹ o. Agbe, wẹ danmwẹ mẹ, mẹ ta fo. Jenu he ta. Wẹ danmwẹ ọ nian. Mẹ gu wẹ guan fo. Ọ ma ghẹ, wa ta lọ wẹ. Ọ ma ta. Gẹi. Ọ ghi mu yo mu rre fo nẹ. Ina wa ta ẹmwa. A vbe yo owa rre vbọ. Ọ na wẹ, ọwọ ma, ọ ghi kue yọ nẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma yo owa iran o. I ka ma wo ẹdogbo ta vbe na, ma wẹ a vbe gbe isi otin. Kugbe. Ya. Ọ wa kue. Wo, ebi ka wa khin na, ọ ma wo nia, ọ ma khin na la ọ. Agbe. Ma na ni nọ wan na, ma na wẹ. Kugbe. U ye a ye ẹbọ kue. Ya. Rhunmwuda wẹ, mẹ wẹ obọ ẹkọ ya mọ, mọ, mọ. I ma ka tama wẹ. I na wẹ Akugbe, ẹ i obọ ẹka khian yeye. I na wẹ Akugbe gha gele miẹn otọ ẹre, ọ khu vbene ọ zọ sẹ vbe ẹdẹrriọ, uhunmwu wẹ, ọ ya rhie ye emwi ye emwi. I ma ka tama ghẹ ẹbọ nọ. Ọvbokhan vbene vbe ẹvbo na, ne ima vbe uwẹ mu kan, ọ ma zẹ yọ, a gbe ne obọ ẹbibi, ya vbe gbe uhunmwu ọnrẹn, ọ gha kue kin ehe nẹ. A wẹ. Ẹbọ wa nọ, ẹre nu a ta. Ọ gha ẹbọ nọ, wa miẹn, ọ khian vẹ gbe ẹ. Si ọba fo. Ọ vẹ. Si ọba fo gun nuẹn. Ẹhẹn. Obi a mimi ukhi. Khian vbe odọ. Emwi ne ọ ghi yi na. Ugbẹn, emwi ya vẹ ghi gba ni mẹ nẹ nia. Wo wa eva na ghi ye na nia, this was na. Wa ka yan gu mwẹ. Ukpẹ vbene mwẹ wẹ ye vbe ekhọe mwẹ, ẹmwẹ ayọn ni te ku ọnu ladian. Rhunmwuda wẹ vbene ohu a mu mwẹ vbe ekhọe mwẹ na. I na wa gele te ikpagbe na ya gele ka ayọn ni guẹ. Ẹmwẹ na ta te ivbi ẹvbo na ya fian hia so ye mwẹ lele. Igua ta ma na, igua la wa ya ka ayọn guẹ. Okhuo ne mẹ ma ti mu guẹ, wẹ ne ọ ye ẹvbo na ya muẹn. A ma gban uwa. Ọ sẹ dan wa khin. Ye, wẹ ma wẹ, ekpakpa ne u ma yerre vbọ, wa tie ẹbọ mẹ, u wa tie mẹ. Nene Isọkẹn ni uhunmwu dan, ọ lẹ vbe iwi wa. I ta nẹ. Baba, ọ lẹ. Ẹ, dada vbe. Isọkẹn vbe dada vbe. Ẹ de. Wẹ va khulo khuo rrie. Ẹ o. Ọvbokhan mẹ. Ọvbokhan mẹ Isọkẹn. Ah, mi brother. Ọ wa ro yẹ. Ọ mẹ mẹ. Kẹ gu mwẹ tama wẹ. Ne uwa wa ya tie ẹbọ ne Isọkẹn. Uwa fẹko wa tie ẹbọ mẹ. Rhunmwuda, ọna tie ẹbọ ne Isọkẹn. Oghian mwẹ ne uwa rria na. Arria ne ọ degbe vbe dee, oghian mwẹ oyi khin. O ghi ma wẹ, wa vbe kina, ne u na rẹn ẹbọ ya mu okhuo, ne I ma mu. Ibabọ, usọ khian gbe Isọkẹn ni. Ne ọ na bu avbe ne ọ ma bẹghe ne ọ ma ya lele. Ọ gbuẹ. Ne obọ gba lele. Ne ima ke ku vba miẹn vbọ yi. Da le ma gui, gia gui. Gẹi. Gia kpa. Ugbẹn wẹ izuwa ne wẹ wa rrọọ, ẹ i lele khian wa ta. Gia kpa, sẹ wo bi na, eh. Sẹmia, ẹ, ọkpa wa eva khin. Sẹmia, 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 gun ẹ o ne gbe mẹ. Sẹmia, sẹmia. Wa khian, mo ja wa khian. Arọgba o. Ọga ọmọ wa. Ẹhẹn. Te wa wa kpa dẹrẹ owa, mẹ nọ o. Ya ghi dee. Ọna ọmọ khuo. Yeye mẹ. Ah, wa mu mwẹ fua. Yọ mọ sẹ fi. Gẹnẹ. A te wẹ ta te fi okhuo na miẹn eke na bẹghe yi. Are nẹ. Ọ, emọ wo? Mama. Awẹse. Iyan o, a wa wẹ. Ẹrọ wa, wẹ ghẹ. Iran vbe collect igho gbẹn ebe vbe igue ne ọ diakọ ghi mama, ọ rhie odọ ni. Ọ hia gbe. A ma rre ni. Ọma, I ghi mẹmẹ do, I rrie otọ. Mẹ, ọ rre, u khama ẹn wẹ, ọ ghi ye ọmọ sẹfe nọ. Ẹhẹn. Ya so gbogbo. Ẹhẹn. Ọ ma o, ọ. A miẹn egbe. Ẹhẹn. Ọ. Ẹhẹn. Wa ru. I wa gbe ọgẹdẹ vbe oko. Erha ima wa miẹn igho ni vbe obọ mwẹ, ban, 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 ban. A miẹn ọmọ ẹre. Ẹre na wa ẹko a rrie otọ rhunmwuda, emwi na rhie ne ugbo, ọ gbo rhie ne ọmwa. Wẹ ẹse, evba mẹ wa vbe rhie ne iran ya rhie igho giẹ. Ẹhẹn. Iran rre owa. Ẹ o, ọvbokhan mẹ miẹn i rhie igho na. Ii, uu, ah. Wa rhie igho ne ọvbokhan ẹre yi. Vbọzẹ? Ẹ o, u na rhie igho ne ọvbokhan, ọ na wẹ irẹn rrie ẹvbo. Wa i khian ẹre. Vbe ọ rriọ ẹre yi? Ọdafẹn ọnrẹn o, urhu ẹre ọ ye, ọvbokhan ẹre rriọ o, ọdafẹn ọnrẹn ọ ghi sẹ obọ, ọ ma sẹ obọ, urhu ẹre iran ya ye. Ọ ma kẹ mẹ. Ọ ma, vbene imẹ ye, ekhi mẹ ma muẹn o. Vbene uwẹ wa rre owa na, igho ne imẹ a te wa rhie nẹ, mẹ ghi rhie nẹ. Ẹdẹ ne ọ de, ọdọ a rre owa, I ya rhie ne ọdọ ẹre, erha I wa rẹn obọ sẹ vbọ. I ma ho na do to erriọ agbekpe ba rria, a wa, I rrie owa, ne I ya mu egbe ugbo. Nene ugbo mẹ vbe rrie. Imẹ te wẹ mẹ rhulẹ sẹ emwa na, lare ọ gi ima gba khian sẹ odẹ. Ọ ma, I da nene ugbo. Osanobua rẹn na si ẹre ne ọ do a ye vbe na. Deghẹ ọnii, u wa zẹ 100,000. Yẹ ọtẹn, ẹ dẹ ma fian. Vbene u ya si igho na mẹ, ukpo a wa gbe rria ya. Ya gbọn. Ba tie wẹ? Idemudia. Idemudia. Ọ ma miẹn ọnọ rua re, ọ nọ miẹn Idemudia. Ọmọ okhin, u vbe gbẹdẹ. Wẹ ka tama wa tọkpa nẹ, ọmọ okhin. Ugbo ọ ka wẹ mu abi ugbo nẹ. Ugbo nẹ wa mu. Ugbo ima tọrọ ita wa. Mẹ, ego na te, de 5,000, de 10,000. Yo de, igho bu wẹ na wẹ na zọ na. Wa hia, wa hia. Ugbo a wa gba, wẹ mẹ ka rhie na. Wa mẹ ikọ. Ya de vbe yọ. Ya, ọnọ ebe rẹ ẹbu wa. Wa rọ wa. Ọrọ. Wa su bi nọ wa rọ. Ni ma di, ni ma ke, ni ma na gbọn na ẹ. Ọna nọ gbe na gbọn. Igho ra da inọ wa. Ọ ghi lọghọ. Wa o. Idemudia. Wa ba spell ẹ? Ọgbọn fo Idemudia. Ẹ vbo ghi ye. Kọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Mẹ ghẹ na wa. Unu gie kẹrẹ wẹ sẹ. Na wẹ de iwe mẹ vbe gie ọna. Iye wa gie mwẹ, wẹ ghi vbe sẹ. Deghẹ uwẹ, eko kighe wa rhie nene, ọghe ẹdẹfo vbe nene ugbo. Ikpe wẹ mẹ na, mẹ gha yi sẹ. Wẹ sẹ. Mẹ gha ghi sẹ ugbo. Iye ikporu, iye vbe wẹ. Iye ikporu, iye vbe wẹ. Ọmọ ikhuo na yi. Egbe ma te sasa mwẹ. Akọ na kpa lare, akọ na kpa lare. Osanobua mwẹ do miẹn mwẹ fan o. Sa miẹn wẹ fan. Isi ọmọ egbe. Na ta nọ. Ya rrie ukhun. Ẹ, ne kherhe vbe iye mwẹ. Nene ugbo, ẹ ma zẹ ghi mẹ a ti vbe yo. Ẹ ti yo ya wa ka gba ọghe egbe mwẹ ni. Kọ, mummy, wẹ sẹ. Kọ. Ọma. Kọ. Kọ. Ya sẹ owa. Ẹhẹn, ya rrie ukhun o. Wẹ bẹ ka ni. Si ọmọ egbe. Kọ. Emianmwẹ na ọ wa gba ẹre ya. Ẹhẹn, mama. U rre nẹ? Kọ, u miẹn ọre ra? Miẹn. Ọ si ya wẹ. Ọ gha gbe iran ni kọrọ ẹko ni ma. Akugbe. Oye. Akugbe. Oye na. Akugbe. Ẹ ju ẹse, I vbe tota. Ghẹ I do gbu inu. La wowo, I yo Osanobua inu. Ghẹ ghi gbakhọ gẹ vbe odẹ. Ghẹ ghi gbakhọ vbe odẹ. Rhunmwuda enu ma sẹtin ru. Ọkpẹ vbe wẹ yọ ru. De ne u ghi sẹ ọba vbọ? Ya. De ne u viẹ ba na? Wa viẹ rọ, wa ba na, ọmọ na da biẹ. Isọkẹn, de emwi ọkpa ne okpia ru ne okhuo ne imẹ ma sẹtin ru? Ọ ru ukpo nọ rrọọ, unu ya ta wẹ a wa la kpo wọ ga ikhi. Ọ ghi igho nọ rrọọ, I vbe ya vbene okpia ni ru ọmwa vbe ya ya. Yi. De kọkpọ ma na ya nuẹn, de ghi ọgẹvbo ne ọ zunu dan. Ẹ! Uwẹ, ẹ dọlegbe danmwẹ. Ẹmwẹ ne u ta ni, ayanmwẹ da ọtẹn fua. Ije. Ayanmwẹ da ọtẹn fua unu wẹ. Ẹ dọlegbe danmwẹ. Wẹ ne tama na, de ẹni khama wẹ. Ẹdẹ, u ma na ẹko, vbene u ma na bẹ, ẹdẹ ne uwa wa yọrre vbe owiẹ. Wa, ovbi odo vbe yan wẹ, iti, u de otọ wu. Wẹ ne ta na, vbene u ma na rhobọ ivọ, vbene u ma na ẹguẹ vbọ, a do ẹguẹ, vbene u ma na ẹguẹ vbọ, wa miẹn ne u gualọ. Wa miẹn ne u gualọ, wẹ ne tama na. Ọ die. Isọkẹn, Isọkẹn. Wa miẹn vbe agbọn. Ọ, ẹmwẹ ọgẹvbo, ọ dugbe wa ne uwa mẹ wa mu yan. Dẹmwẹ vbene iran du da. Ijiri. Lare. Anahin, anahin. Uwẹ ti mọ bọji. Uwẹ ti mọ bọji. Ọ fu wẹ ne ọ ma ọmwa ni. Obọ ni kpakpa ọ da ẹkẹrẹ, a wẹ a di mobọ yi. A miẹn ọyẹnmwẹ vbe egbe uẹ. Ghe ọ je a lu ẹwẹ. Ghẹ ne I tama wẹ. Ne I tama wẹ, u ma na ru ẹwaẹn, nene ovbi otọ ni wẹ hia gbe yu ọhun ẹdọ vbe. I wa la owa wẹ, I wa lade, I gbe yu ọhun. I gbe yu ọhun, ne u de fi otọ. Ovbi ẹsọ mi wa, ughọ e, ẹlẹdẹ, wa guọnọ otọ ọlẹ. Mẹ, Isọkẹn mẹ. Ọna wẹ ghi zẹ ba nua yi. Evba 10% wẹ wa rrie zẹ. Eo, ọ wẹ to wan. Ginger, wọ khin? Ẹ o, I vbe ẹvbo na, I vbe te ya dele vbe. Ẹ o, mama, ile mama ya su, wẹ mẹ gua ya te. Ra wẹ ti ye ti vbe ni ba wa gbe. Wẹ la mọ na. Ẹghẹ ne u khama ya dele, I ya ka bọ. Ẹvbo ma nọ. Ekọ wọ yọ wẹ. Na le dia kpa. Ọgbẹnẹ. Ọga vbo, wa ẹyo ẹre, wa ke ne uwu ye, wa lu igho, uwu kpọghọ gba o, u gha gha evbare, 10% mwẹ, etọ wa gba. Ọnii a kha na. Kugbe! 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 Akugbe vbe ori! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Vbọ khin na? Ọba! Ọba! Kugbe! Vbọ khin na? Emwi na ọ vbe bẹghe ne mẹ vbe ya tama wẹ. Iye! Ẹ o. Hey! Ọ Usọkẹn nọ a? Ọ Usọkẹn nọ a? Usọkẹn vbọ? Ọ Usọkẹn vbe wẹ ọ lele ọgẹ o. Kugbe. Wẹ Usọkẹn lele ọgẹ o. Iya, ẹ na ma nọ. Ẹ wẹ ne koko du ya ka. Ẹ na wẹ Isọkẹn vbe ọgẹ o khian mọ ma ne iran gba ye. U ma mọ ma, vbene I ya miẹn iran na. Ne dia ka vbe miẹn iran. Ekhọe ma sẹ vbe ya tama wẹ. Ẹ na wẹ te ọ khian gie ọhun. Sokpan ọghe na, ọ keghi lele egbe. Vbene ọ ya hu ẹghẹ yọ obọ, ọ ye obọ ma nọ, ọ ye ma nọ, erha na wẹ, ah, ọvbokhan si mẹ na khin na. I gha te wẹ ne I dede evba. Sokpan na wẹ, ẹmwẹ rẹ ọgho mwẹ, ne I ka khama ne ọ yan nẹ. Uwẹ sẹ, I ma vbe gie ẹvbo ni. Rhunmwuda, a ru ifi ne ọgẹ ẹvbo ke, ne ọ ke, ne ọ ya mu Usọkẹn, ọ ma vẹ ne imẹ rẹn. Rhunmwuda, mẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ Isọkẹn, ẹ te okhuo ne ọgẹ ẹvbo wa mu vberriọ. Vbe ọkpa nọ, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. I vbe vbene I khian yi ru. Ẹtẹ ne ọ ye wu ni. Ọ vbe ye wu, ẹmwẹ ọghe ọ ye wu ẹwẹ ta na. Ọ ma vbiẹ, ẹwẹ wa te ẹmwẹ na zẹ, a wa wua. Deghẹ I dobọ miẹn wẹ, Isọkẹn do ghẹ wẹ, ọ ye wu okhin vbe ẹvbo na wẹ, obọ wẹ vivi, a miẹn ogo wẹ na khuọngan. Ugbo kherhe ne u mu gba hia vbe nọ, sọkọkọ tin la. Ghẹ, ọ do ghẹ wẹ, wa yo amwẹ gbe wẹ, rhunmwuda wẹ, okpia ebuebu, ukhin, obọ vivi okhin, a miẹn wẹ, vbe irẹn do ghẹ vbe nọ. Ah, mu gba ma vbene ima ye. Ne obọ sọ ẹre, ne ọ mẹ igho, ne ọ ti lu igho nẹ. Etẹn wa vbene ọgẹ ẹvbo ye ni. Wọ si ede wẹ ni. Wẹ khama wẹ, u ma rẹn egbe. A gbe roro. I ma de to gbe, u mwẹ khama wẹ, ẹdẹ mwẹ wẹ, u wa họ. Rhunmwuda, mẹ ma rẹn wẹ te uwẹ rre do gi mẹ. Uwẹ goba, mẹ ọ ghi mwẹ vbe okhuo khian, te emwi ikhuo khian, I ma ghẹ ẹmwẹ Usọkẹn vbe, ẹmwẹ Isọkẹn vbe ọgẹ ẹvbo, ọ ja wẹ, ọ do ya gie mwẹ. Ghẹ, a khian wẹ ẹse, irẹn mwẹ ne u ta. Ọ sẹ mwẹ okhin, a dobọ miẹn wẹ, u ma rẹn emwi ne ọ khẹke wẹ ya ru. Wẹ isẹ ka wẹ ke ye ọmwa ne ọ dọzuọ a. Mẹ khian si egbe. La vbe owo, igbinna na. Ẹ yọ ọghọ, ọmọ mẹ ya ghẹ, ne ọ khẹke. Yun ni mo kpia ye ko na, rhunmwuda wẹ, iwẹ vbe wẹ, iwẹ vbe wẹ, iwẹ vbe wẹ. Isọkẹn ma ye ru ya khama wẹ. Emwi kherhe kherhe, emwi ọkọ kherhe kherhe ne uwẹ viọ ladian gbe, ẹ wọn zọ yi. Ne u ya suẹn azigho ne ọ fun khuo ne Isọkẹn. Ma miẹn ne egbe ẹre. Ọ ma wẹ sẹ, u ka vbọ vbọ, I ma rhie du izigha. Di mẹ a du izigha, egbe mẹ wa suẹn, wẹ wa rre na. Wẹ mẹ ya suẹn, u ma rhie du izigha, wẹ gha khian. Gha kugbe. Na khẹ vbe egbo, ọ vbe ne ọ khian vbe agbọn. Ọ wẹ ne wẹ tie vbene uwa khian vbe agbọn wẹ. Uwẹ sẹ. Izigha gbe ye egbo unu ye na. Ọ ma. Iye vbe si ọba kua oro na. Ọ wa gba. Uwẹ sẹ a khian. A khian uwẹ sẹ. Ọvbokhan mwẹ na, ọvbokhan mwẹ na. Erriọ gba do ya fo. Wẹ gha khian. Ọgẹ ẹvbo ne ọ wa vbe. Ah, ọgẹ ẹvbo mwẹ. Iyọrre vbe ovbe. Iyọrre. Emwi ọkọ ne u vbe ye okua vbe ya fi owu gba khian mwẹ wẹ ni. Wa, a ru nọ na. A wu ni gua. Wẹ sẹ, irẹn mwẹ ne u ta, ugbẹn wẹ Usọkẹn, vbe ọgẹ ẹvbo, ọ mu ukpa, ọ mu ukpa to wo. Dẹ Usọkẹn, ma ya do a gha do. Vbe ya ye? Vbe ya ghi ye? Ọ ma to wẹ nọ, a ghi vbe nẹ zẹ guẹ. Erha vbo? Iye vbo? Iran rre owa. Iran rre owa na, itete wa tie iran ladian, iran ota ba aro na. Egbe ni tama egbe ni gbe ma. Iwe kakọ do rinmwian ruẹn, ne u lahọ, obọ hin ọkhan na ẹko. Levba vbe sivba, I na wẹ ne I nọ ruẹn, inu igho ne u lo, ne u lo nẹ. Rhunmwuda wẹ, igho ni na, igho ni vbiẹ wẹ egbe na, vbene I gba rre emwa na, I vbe gie ọghe rre. Inu igho lo nẹ? Wẹ mẹ ye ẹtin guan, a gu mu gu ọmu, ọ wẹ ọta khian wẹ, erriọ igho mẹ, igho ne u lo mẹ, a biẹ erha na, ẹlẹ, vbene I gie owa, wẹ mẹ ẹtin guan. Uwẹ sẹ, igho ni lo nẹ, iran ruẹ. Ọni di ma wẹ, wa lo mẹ nẹ. De tu igho nẹ, wa igho ne u lo nẹ, u na tọ ọmọ, u na si igho ne ọmọ wẹn ne igho dọ. U mẹ khama wẹ, ne ọ rhie Ẹdo, u ma wẹ, inu vbe mu egbe mẹ, ne I ya khama wẹ. I gha gie ọnẹ. Ọ na wẹ uwẹ. Ẹ wẹ na ka wẹ wa kpe wa. Wa tama ọkhan mwẹ. Ọ ghi mẹ, imẹ ka gu ẹre guan dọ ọkhan na. Ọkhan na ta sẹ nọ wẹ, ne I rhie ẹre. Ọ wẹ koko bọta, ẹ i rẹn gẹ, ya te wẹ koko bọta. Ẹ nọ nẹ ni. Wẹ mọ ni. Ọ wẹ sọ far, ọ wẹ mọ ni mẹ. Wẹ mọ ni mẹ a. Nẹ ni, ne imẹ na lele uwẹ ne imẹ ru ni. It's okay. Wọ kẹ na. Iya, hey, who are the sister? Your sister is okay. Iya, we are gaze all living now. We are doing every something. Wọ na ma. Rọkpọma ti wọn ẹ. Bi mẹ sẹ mẹ, bi mẹ je bi, uwẹ gbọrọ yọ egbe. Uhunmwu dan wa khin, uhunmwu dan. Wẹ ne wẹ ya ti nẹ egbe ya, u ya mu pressure nẹ egbe ya. Wẹ sẹ, erriọ a ye, ohun, sokpan ọkpa nọ. Wẹ, wo lọ, mẹ ọ gẹ vbe, do ma rẹn, wẹ vbe a, ma rẹn. Mẹ nẹ. Ah, vbe u nẹ? Avbe mi la. Obọ ẹre, u na wa tu, u na wa deka, ẹ mọ ẹre deka, u na wa deka ẹkpo na yan na. Abudu, ẹ yi, abudu. Ne ese mwa, ya mu inu uwẹ, mu erha mu uwẹ. Inu ọbia bẹ tọn ọbia ọrọ, u na hẹ wẹ, u hẹ ye wẹ na mẹ etepa, etepa mu ẹkan. U wa hẹ ye wẹ, u wa hẹ wẹ, hẹ ye wẹ, ovbi ọta ogun. Are, erha ọsa ogun. Inu ọbia mẹ erha, du wa ni gbinna, u wa do ha do ọsa ogun, u ya gbinna vbe oha. Ẹ o nẹ mwẹ, ọ sa buan, ẹ jọ ya gbinna. Ọ da gbinna, ọ na ba ẹ wẹ. Wẹ, wẹ, uzo. Ye, u ma ru ẹmwẹ abudu, ẹ i yi, ẹ miẹn, I mu erha, I mu iyuẹ. I vbe gualọ mwẹ vbe osẹe vbe uwa, I rhie ẹre lẹba ẹre, wẹ ya ru abudu odọ ni. Ne ọ liga, gha liga, ne ọ to, ọkpọlọgẹdẹ, ọkpọlọgẹdẹ. Wẹ ya zẹ igho ye odọ, odọ wa i gbe oyi, wẹ kevbe igho ya ladian. Erriọ nọ mẹ. Uwa rhọbọ kan rẹn. U ma kpe rẹn, I gha sẹ do, owẹ de kọtọ, a mu izabọ. A khian vbe ya. Ọgẹ vbe sẹ. Isọkẹn o, lọnu fi uyinmwẹ werriẹ. Evba ma wẹ ẹse, ẹse esi o, usi ovbi rhie igba vbe arra o, ne ọ gẹ vbe ovbi ye. Ne a ya rre sian die na, ye vbene ẹdẹ ka ye na, vbene a guan na. Ẹghẹ gha te vberriọ. Na ta kere. Oh. Na ta kere nua. Oh. Hey, mu fua. Oh. Ọtẹn mwẹ gẹ gu ẹgbẹ gbe, a miẹn ne ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ẹhẹn. Wa ta na, na de mu wọ na. Ne ọ rre evba ẹguẹ, ne ọ kẹkẹ ma guẹ, zẹ vbe ọ sẹ wẹ ma guẹ. A te miẹn wẹ owa nian. Ẹghẹ ne u na lọ kpokpo vbe odọ ọghe Okinebu. Isọkẹn wẹ họn yi gbe. Wa yo ye ni, ọ ye no fe la iran mwẹ. Wa yo, wa yo ye mi gba kwan lẹ vbe ẹgbẹ emwi. Ẹ ne gere. Ira wẹ, a ku gbere gbe kua na, wọ si mu ugbo. Yo, yo lọ kpe okhuo na. Ige wẹ gha de. U to bẹ, u to bo. Ne ọ wẹ ya vbe gbese wọ, ye ba mwẹ. Ẹ vbe ya fẹ na, omi ọmọ ya ka. Ni ma miẹn, ni ma deba. Amegbe. Ọgẹvbo. Okpia ẹre nọ. Vbene ọ dighe ẹvbo na yi, erriọ, eghẹ, ọ i dẹ, ilẹ ku yi dẹ. Amuakun. It's okay. Iye gba mẹ. Ọyẹn ne gha tie, I hin ọsọtọ, I hin. Ọma, wa ya. Ni ma ya so. Ẹ o, ọtẹn mwẹ, ghe ọna de na dẹso ye. Enọ zẹ wẹ, ne u na ye guan vbe dia, da wẹ ma na sọ nọ. A wẹ ta wẹ sọ, uwẹ a do kọrọ ni si ma kẹrẹ. Wẹ a gha gba, ọ ye ni fi mọ fọtọ. Sọbafo, ẹtọ. Ẹgbẹ wẹ mẹ baba na. Ẹtọ ni ẹjọ mẹ. Dedo ko na kha mẹ wẹ, dia mẹ mẹ a rrie wẹ ya do rrie evba kuẹ. Ẹtọ ni mẹ. A wa tọ ni, ọ wa fi agbọn ye otọ. Ẹtọ ni mẹ. Baba na ni, ọ wa fi agbọn ye otọ. Ọgẹvbo ghi gbọ, ogbe. Iya. Ẹ wo khama, ẹ wo khama, I gba vbe. Ẹ mu ẹ. Nọ ko na si unu nọ ọgẹvbo ye na. Ó gba ọgẹ àgùntàn, oyi gbugbe yọ, oh, yes, sister. Wẹ bẹ nọ dino wẹ na. Wẹ bẹ nọ dino wẹ na. Dami o, dami o. Inọkhuo wa ta. Mo ba mọ wa mu ẹwẹ nọ wẹ, ukpo ma rre, ma vbe bọ rẹ. Ọgẹ gba mu egbe o, ọ ma gba mu egbe o, gba gini egbe o, ma ya fẹfẹ, ma ya fẹfẹ. Ya, wẹ sọ. Ọtẹn mwẹ, ne I tama wẹ, ọ ghi ni jọ mu ẹbiẹ wu, ne I tama wẹ, ne I ta na. Ọ ma, egbe agbọ wa ni. Kasamero, no ta. La re, la yo ro ki ma mu. Kugbe giagia na. A wa da vbe na. Iran rhie ayọn ladian, hẹ di mẹ dan. Mẹ wan gbe. Irẹn do ya vbe ọgẹ vbe a ghi mẹ rre do rhie vbiẹ ọmwa. Emwi kẹ ne a gu wọn, erha ne ọ rre, erha ne ọ khẹke imẹ, ọ na rhie ọmọ mẹ kẹ. I wa wọn yọ unu. La wa ladian. Ọ die. Odo aye. Wa ya ro yọ, wa ya ro yẹ. Isọkẹn na wo ki mẹ wa yẹ mẹ. Ọ ghi tọn na. Ẹu! Wa kpa gha re, wa kpa gha re. Na mẹ ya fo wẹ. Gha kpọ nian. Ọ ye ye mama, mama, mama si. Wẹ ma bẹ wọn ẹ. Ẹ nọ koro ẹ wo nọ nẹ kugbe. Ẹ nọ ne ba ẹ, na do tu a vbe ọmọ ghẹ. Erriọ nọ. Ọ wẹ na miẹn ọkẹ vbe vbene nọ wo. Ya rere ya, ya na ghẹ kegbe, ọ rhie ikpẹ yọ ewẹn nẹ. Ọgẹ vbe ne I zigha nọ. A na wẹ na gbe gbọdọ kẹ ma ta, ọ do gbọdọ ikpẹ yọ ewẹn do wa sẹtin nọ. Wa rhie ikpẹ yọ. Ẹhẹn. Ne, deputy avbe na tie gege, gege, gege. Emwi nọ khua ẹre nọ. Wẹ suẹn kiakpa. Ya khian. Ya khian. O ma sọ ọgọ. Kiakpa. O ma sọ ọgọ. Wẹ ya. Wẹ ya. Ọtọ ma Ọma, a ni wa khuẹ. Ọma. Lare aje. Ke wa mianmian. Ẹni a ye fina. Ẹni ye. Ọna nọ gẹ wẹ na wa gu. Zẹzi wẹ ra izo ma ru ma. Uba, uba, eke mẹ họ. Ẹ na wẹ ni nọ wẹ. Iran ma zẹdẹ vbe owa ye ye. Ẹ kpẹ ma, ẹ kpẹ, I khian sẹ ọgẹvbo. Kẹrẹ kẹrẹ sẹ ọgẹvbo, levba sẹ evba, ọgẹvbo ne ọ mu ọmọ wa vbe owa. Ọ mu okhuo vbe owa. Ovbi ẹre ne ọdiọn, ọdiọn emwi gbe ẹgbẹe ọkpa. Ọsẹ ne ọ biẹ wẹ. Lahọ, ọtẹn mwẹ ghi wa ta na. Ẹko rere wẹ ne I zẹ obọ. Ọma, a miẹn egbe te nọ kẹ. Akugbe, arọgbayi, Akugbe. Hey. Isọkẹn. Kugbe. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Ne vbọ sunu biẹ wa nukọ? Ne vbọ sunu biẹ wa nukọ, Akugbe? Isọkẹn mẹ. Ẹ o, Akugbe, a wẹ. A wẹ Akugbe, a wẹ, la gbogbo. Iyo sa wa ina. Na bọ ire kure. Na bọ ire kure Akugbe. Ẹ o wọ okpia ni ya sun a ti gba kẹrẹ mọ na. No na gbogbo. Na bọ ire kure ga ina mẹ. Ẹ o, Isọkẹn. A kha mu wẹ wẹ mẹ na Akugbe, imẹ na wẹ, a nọ. Imẹ ya kẹ wẹ ma. Erriọ nọ. Ye unu mẹ, vbene a miẹn ọma sẹ vbe rhọkpa. Unu mẹ, vbene ọma sẹ vbe rhọkpa. Ẹ sẹ okhama, ẹ? Owo ya hẹmẹ sẹ wẹ, te I ghi ru ganyan ganyan, te I ghi rhie wẹ ye otọ vbe kpẹkpẹ ye, I yo sa wẹ emwi wẹ kugbe. La wowo, ke ya na mwẹ ma vbe okhan ẹrinmwi ẹvbo owa o. La wowo, ra bọ imẹ kurre, ra bọ imẹ kurre kugbe. A te wa mu kpisa ma ghi mu, a ka ne winna, ẹ rhie ebe gie ọmwa. La wowo, vbene I wa miẹn ọgọ wo, a su mwẹ na sua ba na, gu mwẹ sua kpẹ o, gu mwẹ sẹ tota o. Sọkẹn. Vbe ọ Sọkẹn, ọ Sọkẹn nẹ? Ẹ mata. Wẹ ọ mu nene ni mẹ a? La wowo, ra bọ imẹ kurre. Yes. Ra bọ imẹ kurre. Vbe a sẹtin duọ na? Vbe ọ zẹ? Vbe a sẹtin duọ? Ọgọ gu ma ma sọ wẹ a. Okay. U wa miẹn ni fian gua. La wowo. Ó gba ọmọ, ọmọ. La wowo. A dọlegbe gbọ e. I na dọlegbe gbọ e. A bu ẹbọ kọ vbe guẹ. A ni ọ yẹ vbe guẹ. A rhe ẹbọ kọ vbe guẹ. Isọkẹn. Tọmẹghe. Eri uwẹ. A gbọ gua. Isọkẹn. Eri uwẹ wa ye. Ọ da mwẹ nuẹn. Eri na wa khuo mianmian nẹ. Isọkẹn, wa kpa vberriọ. Rhunmwuda ere. Isọkẹn mwẹ o, la ne u fi uyinmwẹ we. Wa kete yi. Iwe a ye ọ yi. Ọgẹ vbe oyi ra ẹre gbo. Evba ni khuẹ vbe oya ye si. Ẹ ne kherhe o. Ugbẹ wa vbe je si. Ẹ i wa je si. Ẹ ne kherhe. Igba wo ta. Ẹ ne kherhe o. Wẹ gele jaji ghe oyi gele ra ọgẹ vbe ovbi ẹgbo. Yi, ọvbo ji ra ẹvbo ẹgbo, enọ tama, enọ tama mwa nọ, avbe ma sẹ, ọvbo ji. Wa si ẹwu wa, ọ rẹn ẹwu kpogba nẹ, ne meke na ha igho ni. Ọ ye, ọ na ba do to vbe vbe oyi ra yẹn rẹ ẹgbo. Vbọ ni na ta vberriọ. Oghọta, ẹdọkpa suẹn emwi, ẹdọkpa suẹn emwi, oghọta. Ọsẹmẹkọ, ọsẹmẹkọ, wa deba ẹre, wa deba ẹre, oyi wẹ bẹghe ọgẹ ẹvbo ni vbe nọ ya ru. Wẹ bẹghe awọ ẹre, awọ oyi ọ nẹ ghe ọgẹ ẹvbo. A khian bu nene ọgẹ ẹvbo, wa ghe wa vbe iran kpa. Ọma wẹ sẹ o. Arọwa. Arọwa o. Iye ẹguọ na ye miẹn usẹn na. Eni vbe khama erha wẹ ne ọ kua koko igho ye otọ rhunmwuda emwi kpo ọbotọ nẹ, ovbi egbe ne ima gu dukpọn ma ko ya mwa vbene ima viọ nẹ vbọ. Ọna ye vbe miẹn usẹn na miẹn. Ẹvbo na wẹ ye, ne oyi ya gbe erha mwẹ miẹn igho, erha mwẹ i miẹn ọmwa igho. Ẹ? Ẹ ghi miẹn ọmwa igho. Oyi gbe uwẹ miẹn igho, ẹvbo na mama na rọn. Ah, u ba ta ẹre, u fi mẹ ki. Ya gu fi wẹ ki. A miẹn ọmwa ọkpa ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na. Hi. Ọkpa je ne ọ mẹ gu wẹ ma rẹn. Ọ ma gu wẹ ma rre vbe rre ne uwa. I ma ke do hẹn vbe ẹvbo na. Ọ ma na wia le ya nẹ na do a miẹn wẹ te ibiẹka ya ku ma rẹn. I, ene fẹrẹ wa ro ma, ma vbe de no sunu. Ọ ma wa rrie wa khian, erha mwẹ miẹn ọmwa igho. Ọ ma, ẹ mu ka vbe ne igho, I wa khama iye mwẹ. Ẹko, ọna ka wọn di o. Ọ ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wo ji ra erha mwẹ. Ọkpa di nọ khuọnkhuan, a sẹtin due na baba. Buyo. Ye, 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 oke, ye o, oke, oke kẹvbo, ọ ghi ya miẹn kẹvbo, igho de rhie ya miẹn igho dẹ, oke, oke, mo kpa ke. Ọkaẹvbo, vbe iran miẹn igho ọmọmọ nọ a? Mẹ a, vbene a wa guọnọ, vbe ma miẹn mwẹ igho, ọ wẹ irẹn rhie. Igho ye gu uwẹ yan? I wa rhie igho fi ẹkpo. Ye wa nọ de ma ta mọ, mẹ ja ji, mẹ ja ji. Ẹ si osi, emwi si osi ye mi. Mi a tobọ mi a khian ba ya gie ovẹn de o, ne eni tobọ mwẹ bu ẹre. Vbe iran miẹn igho ọmọmọ nọ a gbe ikpa ni, a wa miẹn igho. Ke egbe wa wo mwẹ, ke vbe kpokpo ma je, wẹ de ba lẹ ba ji. Iye, nu ẹ si osi lagwa lagwa la. Ya tobọ mi a khian. Mi a miẹn ọre hẹ yi. Ọmọmọ nọ, mi a na miẹn igho. La o. Ya họn yi. Ya họn. Hey! Iye vbọ nian? Ẹ, ọ wa sunu vbe ne ẹdia ni. Ọ na wa rhie uwu ẹgbe owa, ọ na rhie abudu, ọ na ya igbọn ye otọ. Ọ ghi sẹ owa, ọ wẹ avbe olakpa wẹ ne iran de vbe na, ne iran miẹn eke na viẹ olakpa lele, ne iran lele a deke na, ọ na sunu. Ọ rhie abudu. Isunu. Ọkpa rhie eze, ọ ma rere. Osa wẹ sẹ, kpọnmwẹ Osanobua ghẹ, ọghe ẹvbo ne ọ dia ke ima vbe odọ ne ọ viọ, ẹ iran miẹn ọre. Ẹ te na. Ọghe ẹvbo ne ọ, ehia ke nọ viọ vbe dia, koko vbe dia ke ya. Wẹ i rhie ẹghọn rre ima, wa na wẹ ne iran ya gbe ẹkhu la, wa ya koko ya mu lele egbe a na. Iya, igbọgba kiwe, igbọgba kiwe, ẹmwata. Iye mwẹ, igbọgba gbe kiwe fo. Ẹmwata wẹ ta na. Amen. Hi, wẹ ku ẹre wẹ, uki ne ọdọ emwi kpo. Amen. Ya ya dẹlẹ emwi. Heu! Osa kpọ. Osa kpọ. Gbe wọ mwẹ. Iye, iye, uki ne ọdọ emwi kpo. Eri mẹ, tobi mẹ vbe kede kede yo tọ ke ya, ma mi rọkpa. Heu! Iye, ibi wa. Eo, ọgẹ ẹvbo, ọna wẹ ghi zẹ ba nua yi. Evba 10% wẹ wa rrie zẹ. Eo, ọ wẹ to wan. Ọgẹ ẹvbo, ghẹ ghi we o. Ọgẹ ẹvbo. Iye ẹvbo. Ẹnẹ wọn ni wo wa dọ mọ. Isha, iwu si vbe nu, wo do agbọn nu bu ẹwu wa dọ. Ah. Imẹ wẹ wa ba mu yan mẹ nẹ na na. Iwẹ imẹ mi jọ mẹ, ọ na so yan mẹ. Ah, ọ wẹ wẹ nọ mẹ mẹ wẹ mẹ. A vọ miẹn yi. Yi ebe yọ egbọ kan. Wẹ jọgọ ẹ ọgẹ. Evba kede na, egbe wẹ mẹ nẹ, vbe imẹ khian, mẹ bẹghe ọgẹ vbe obọ la owa. Mẹ ghi sẹ evba nẹ, ọvbokhan wẹ ẹre owa. Wẹ wa miẹn vbe uwu owa. I miẹn ọẹn, I miẹn ọẹn. Ọgẹ vbe mẹ te vbe wẹ gbọn na dẹ. Ọ i wa rrie unu ukpo na ke zigho nẹ. Hell! A ma miẹn gbọn na dẹ. Iye. Ovbi iye mẹ gbe wẹ mẹ nẹ. Igun nẹ. Ẹ o, bi miẹn a ghi khian ẹre nian. Uwa ma i ki mẹ tama erha ima wẹ mẹ ma miẹn igho. I ra khian aka rhie evba. I ra khian gia rhie evba. Evba mẹ zigho yi, mẹ vbe igho vbiọ vbe. Ah? Okuẹ, ukpọn emwi kpo. Ọ wa yan mu ima mwa na ban, vbe imẹ la owa, ne a na miẹn ighẹ ẹghẹ ọ gha van ne ọ mu wẹ ban. Iye mẹ gbe wẹ mẹ nẹ. Ye egbe ẹdẹ gu wẹ ye, egbe khian sẹtin wo rhunmwuda wẹ, iwu imẹ khian ye ukpọn, ne a miẹn vbe imẹ la ye usun rre, wa wẹ ne uwa khian ẹre. Iya dẹ. Iye mwẹ, a o miẹn ya mi igho ẹ. Vbe a khian iwu nẹ, iwu nẹ. Ogieva wẹ gbe ẹdẹdẹ gbo. Mẹ tobọ imẹ khian. A ta mu na gu de ma ghogho rrie. Iran gbe mwẹ, iran miẹn mwẹ gbe ma vbe igho mẹ. I khian. Bebebe, ẹko ya van nọ vbe odọ. Iran miẹn mwẹ gbe. Iran miẹn mwẹ gbe. Ẹbí wa ha na, vbene lele. Iye, a ma ni kere de na. Ugbẹn a gha mẹ ye eva. Iye ne I wan mẹ ye ukpo otọ. Kẹvbo ne wa mu lo, kẹvbo, kẹvbo. Wa yi pata na, wa. Ẹre ọ wa, ọ wẹ irẹn rhie abudu rhie ya mọlẹtọ. Ẹ ma ye kẹna. Unu bọ wẹ ya sunu. Egbe wọ mẹ o, wẹ iyẹn kẹ, wẹ yọ vbe ya collect, yọ vbe ya ivbi igho vbe ne ọ vbe dia kọ ghi ma vbe otọ. Ọ wẹ irẹn kẹ odẹ de ẹgbo ne ọ rre ọghe ima kẹkẹ vbe ẹvbo ni. Kọ ima wa. Wẹ biẹki ikpia eso na wa ladian. Iran ya gu irẹn si mwẹ ẹkpo ni, irẹn lọghe iran, iran mẹ gie ọnrẹn, ọ vbe na wa lu uwa ladian, ọ mu esi da ye. Ne iran ya bẹghe ọnii mu esi da ye ni, ẹ na ye. Sokpan miẹn na wa miẹn ẹkpo. Erriọ gha ma nẹ. Erriọ wa ya sunu. Erriọ wa ya sunu. Ọ ma, vbene ọ ye na, ya khama owẹ, because a ma mẹ miẹn wẹ emwa rra mwa de, chọ ghe gọn ne ọ rre na. Iran wa nọ mẹ, mẹ ya. Ọ ma ye mwẹ ru vbọ. Ọ, wẹ te iran mu emwi gua o. Hey. Wẹ te iran mu emwi gua. Ọ ma, enu wa sunu na, ya wa khama owẹ, ọ khẹke na zẹ oka yọ, enu sunu na, iran ma, a ma miẹn egbe vbe ẹvbo ima na dẹ, ya khama owẹ, na wa zẹ oka yọ, na miẹn wẹ emwa ya khẹ evba. Ẹ ma ma mu iran, since ọ ya gbẹn ye otọ ne evba budu, ẹdẹ ne a i mu iran, a wa mu iran gie ulakpa. I chọ ghi ma vbe ọ ma. Ede, ọ i re u khama ẹvbo te sẹ emwa. Kọ, yọmọ, uwẹ do. Kọ. Che, I ya gele miẹn erha mwẹ vbua. Evbọ nọ mẹ, mẹ, emwi ne erha tama mwẹ, ẹ i vbe tama vbe agbọn. Ọ gele rhie abudu a? Hey, Jimmy, enu wẹ vbe vbe owa. Wo ya vbe ta, ẹ ti mẹ emwi ne ọ sunu, rhunmwuda erha mwẹ ovbi Igbo ẹre nọ. Ovbi Igbo. Igbo fi ebe. Wo ya vbe nọ wẹ na, wo vbe hẹ. Ọ na vbe gha ru wẹ. Wa ru owa khẹke ne u vbe nọ ẹn. Vbene uwẹ a vbe ya jọ awọ ma vbe ra. Ẹ ta fia je o, ya vbe ra. Ọ ma ya le ta fia je. I ya fẹfẹ ru mwẹ ya je. Ewẹ, ewẹ je. Hey, Salama! Brother! Ogie na wa dọlọ vbe ẹgbọn nọ. Emwa na viẹ wa vbe ọrọre emwa na. Emwa na viẹ nọ. Ba emwa na viẹ, wa de viẹ yọ rẹ. Wa de ba mẹ ba wa. Eri mama ike rẹ nia. Wa ni wo mẹ mẹ ya bi igho ya wẹ emwi. Ah, brother, Ni wa pẹsẹ. La o nia. Di igho iwẹn gba lọ. La wo wo, brother. Ada la o, di igho mẹ mẹ. Wa di igho mẹ mẹ, wa la o. Brother, la wo wo. A wa ne ro wa la wo wo. Kpọnọ wa rere. Di igho mẹ mẹ, ma ya viẹ, ma ya viẹ. Brother, la o, la o, gẹrẹ nẹ. I ghi tu khian lu ẹ la wo wo, brother. Ọ rere, kpọnọ iri kẹ wẹ kọ rere de. Ọ di igho mẹ mẹ, ma ya viẹ. Na lo viẹ o. Ọ de gbe lo viẹ. Ọgọ mwẹ na, wẹ vbe khin na. Wa tobọ mu uwẹ wa je, kevbe ne ẹyẹn. Ẹ o, lare, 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 iwinna ne ọ mu wa. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na. Wa wa do rhie ẹre yi ba ẹre, wa gbe sikosiko. Ṣe te ima ku, tu wa ku. Wa ku ovbi ọkpa ne ovbi Osa, wa lẹ evbare. Iya, je, mama khama wẹ, wẹ ma fi kpirikpiri rrie owa na nẹ, mẹ i re obọ ye emwi ọkpa na wo, wẹ rẹ ni ma ta. I ma ta. Ẹhẹn. Ẹn, wa kun ẹnẹ. Wa eva kun ẹnẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda ukpe ni kpọ, wa ghi rhie emwi wa rrie vbe owa na. Ọ wa ma. Ya wẹ do gualọ igho ne I ya do ukpọn ne uwa. Ọ gẹ vbe ọ ghi rhie mẹ o. Rhunmwuda ọ miẹn ọmọ nẹ, ọ ma i rhie mẹ, yẹn ọ ghi rẹn. Ye bu wẹ wa ta. Eji wẹ wa fi ekpirikpi wa la wa na, ẹdọ mẹ wa fi wẹ ne wa sẹ wa wẹ mi sẹ vberriọ. Owa na, mẹ wa miẹn sọn ukpo fẹ nẹ, urhẹ wẹ rhie agbe ne ma gbe, vbe ọ ke de yi. La fi obọ ne u gia gbe. Bọbọ sẹ, tiko, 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 tiko. Ya gbo ẹ, tiko, ko, tiko. Tọ wẹ yẹn wa. Ira hia wa ha wẹ. Ukpo ikpo ni ma na sẹ owa na nẹ, a i fi yẹn wu yẹ. Tọ da yọ na ta lẹ wa. Mo mẹ nọ ke lu wẹ u. Igho mẹ ni ẹyọ mọ bọ. Igho mẹ do rhie. Ighi mẹ, mẹ do rhie. Ni la ọ, a ye la ọ wẹ nia. A ye la ọ wẹ nia. Wẹ ni la ọ. La wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ. Iye, wa ẹvbo zẹ. Ọ te igho na te arọ. Ne oyi ya ra ẹkẹdẹ rẹ wa de wa emwi ne ọ sunu, wa la wo wo. Oyi a ra igho mẹ ne ọ rre ugbẹ, ọ ji rhie a. Oyi ma rhie ighi mẹ ne ọ rre ugbẹ. Ighi mẹ ne ọ wa rre ugbẹ, ọ ji rhie a. Iya. A vbe tama na gu de ma gogo rhie a. La wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ. Igho na na kha na. Rhunmwuda ivbi ekhọe ne ima viọ ye owa, ọ sẹ ne ọ na mu igho ya lele egbe, ọ sẹ ne ọ na ma si igho a ye owa. Ama, aro ivbi ekhọe ne ọ rrọọ, ma ma rẹn a dẹ la wo wo. La wa, la wa, la wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ, la wa, la wa, la wa. La wa rhie igho mẹ. La wa, la wa, la wa rhie igho mẹ. Wa mi nu aro, ma ta gie wo mi otọ. Ma wa wa rre owa. A wa rre. Ugbe koko nọ mwẹ, ọ fian ye eva. Ọ i fian ye eva, obọ ọkpa. Ọ mu mẹ, ye ikhian mi ke na miẹn igho mẹ. Wẹ i tama mwẹ na. Wẹ i mẹ tama mwẹ na. Ya dẹgbe, u ma na rhie igho mwẹ mẹ. Emwi ne u gualọ, wa miẹn ọẹn. I tama wọn. Wa miẹn emwi ne u gualọ. Wẹ ma mẹ a? Ko yọ ga ẹvbo. Ka wẹ mẹ mu kpọ vbe dia vbe nọ. Kakabọ. Osanobua ne ọ wa gu ye vbe ne wa tama ẹre na, emwi igho ni, ivbi ẹsẹ ne erha mwẹ ye. Ya si dẹzẹ yọ mẹ ghẹ gbe wa wo mwẹ. Wa wo. Ovbi ogie vbe ọ ghi ma. Yes. Ẹ te dẹzẹ yọ mẹ, ne u da wẹ, mẹ ka bọ wa ladian vbe ni dẹ ni ugbo. Ọ gbe ima na rẹn wẹ. Kọ. Oya. Mẹ wa rre wọn, ẹ na tie wẹ. Emwi mẹ. Kakabọ. Akpa. Well, na, you know that kind thing now. Wẹ ghe mi kpa ye na. Mi kpa ọsẹ otọ mẹ. Yes. Ẹghẹ ne ọ wa nẹ kpia mi, u wa lẹ. Imẹ do wa vbe a ye o. Ẹ wo, ọgọ mẹ dẹdẹ dede. Ẹ ma ta. Ẹ wo. Ya no wẹ wo nẹ na. Ọrẹ na ya. Yeah. Igho ne u rhie mẹ, ẹki sisẹ, iye. Wa ya ru. Ija, emwi ukpo nọ nian, I ya wẹ emwi ukpo ne kherhe, iguẹ, emwi ukpo nọkhua, ẹ nọ, eha. Sisẹ. Ya na miẹn ọnii. Ẹ i tama, imẹ tama wẹ sin, wa ne wa lẹ, wa ba o. Ah, vbe ma si wa rrie nọ wan. Egbe isẹ vbe igbe. Ija, do sẹtin gu mwẹ kpa. A ma ya rrie nuẹn. Ya rrie nuẹn. Ebu wẹ guan. Kọ. Ovbi ẹgẹ vbo. Ọga. A i mu ọta vbe akhuẹ. Ọta akhuẹ, wa rrie. Wẹ, I ya khuẹ ẹki. I ye ẹki o, I ma vbe ye ẹki. Ẹgẹfa, ma miẹn egbe wan. Okay. Bye bye. Ẹmwẹ na khian hẹ, Osagbọn, italẹ mwẹ. I gha ha, I gha gualọ lẹga rẹn hia. Nani? Ya te zẹ emwi ne owẹ ugbe koko. U ya fian ye evba, ọ ghi bọ kpa, ọ na ya suẹn a sa dede. Awa, awa wa, ugbe koko mẹ vbe ukhu, ne I ya mu khian, ya sa. Nani? I gha gu ẹre kue. Ne I ta do ghe ne I wa rhie unu na do a ta lọ. Ẹgbẹ. Ẹwẹ. Ah, la, wa rrie, wa rrie, wa mẹ bude na. Kọ ye o. Kọ unu. Kọ ye. Kọ. Kọ, kọ, kọ. Owẹ se, koyọ. Ẹyin ma kẹ vbe rhie. Wa ta ta mu nọ. Ẹ ma wa gbọn ma na. Ene wẹ a ke wa pa ya, ya. Ẹ ma fian ma. Awa. Iye, ẹ ma fian ma rrie ọkhọ mọ. Ẹ ma fian ma ye. Ko ya ye. Dari go be ka fian ma rọ. Ma ru ke yu nu ẹ mẹ. Ọ gba ru ke yu nu ẹ. Mama. Ọ kọ vbe wan. La mama mo da. La ọ. Ru ke buẹdẹ, buẹdẹ, la. Buẹdẹ. Ẹgbẹrẹ ya. Igho mi la ri igho mẹ. Ya kuẹ, ya kuẹ, ya kuẹ. Ẹ dẹ da bu yo emwi na ma re. A miẹn otiọnrẹn ne kere egbe jọ na gba na na ri igho mẹ. Ya kuẹ, ẹgbẹrẹ ya kuẹ. Iwa kọ mu ukpo wa sẹ, igho wa sẹ. A zukpo nọ. A na wa zukpo, a ri igho wa sẹ. Igho mẹ, a vbe khan yi. Ya rhie guẹ vbe ya. A vbe khan, ẹ vbe ni kpetu ẹre ọkhua ẹtu. A vbe khan yi. Ye, ye. A ri igho mẹ. Eri ma ka ye. Wa ka ye yi. Eri ka ye. Wa ka ye abẹ nunu, a ya na mu abẹ. Ẹ mi ọmọ ni tukpa vbe mu. Ama. Ẹ nọ. Ẹ kọ ẹ na mi. Wọ́n ní ọgí bẹ́ẹ̀ gbọ́n ni ọ̀nà tún pa mọ̀ rí igho ni. Igho jọ ni. Igho jọ ni. Osa. Igho mẹ. Igho mẹ. Osa. Osa ye. Igho mẹ. Osa bọ gha wẹ. Igho mẹ. Ya ha ye. Ẹdẹdẹ bu ye na ma ya ku. Ya. Ya ku, ya ku, ya ku ọbu. Ẹdẹdẹ bu ye mi na ma e. Erha mwa ya kpitan. Ọ wẹ, ọkhan ne ọ rhiọn wa ma ni igho wa rhie ni. Ọ na bu ukpọnọ dee, irẹn rere kpa. Ukpọnọ dee evba evba. Iran ku evba. Iran ku evba nana. Ikpa ni a gua dee. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye. Iran ku evba evba nana. Dede, dede. A tuẹ khian nẹ, a fian mẹ rrọọ. Ọ ma duọghẹ nẹ, ọ ma vbe kpa. Erriọ ọre ye, ọ wa vbe gha vbe rre, ọ vbe duọghẹ, ọ vbe kpa. I duẹ khian nẹ, sokpan ugbẹn koko ni, ọ sẹtin mu ẹkẹn awawa. Wẹ khama, rhunmwuda wẹ igho, ẹgbọ, Osa gbọ wan ye, italẹ mwẹ, vbene wa si italẹ mwẹ na, erriọ sẹsẹ. Ẹ wa mu esi ne ọ fi mwẹ, ọ gha fi mwẹ, ọ khẹ gha rhie ọkpa kẹkẹ ne irẹn, ẹ ghi mẹ, ẹ vbe wẹ ọkhan mwẹ, egbe ọkhọ wẹ, a miẹn wẹ ọ si fi mwẹ, odẹghẹ. Ohanmwẹ vbe gbọ wan, ohanmwẹ ni, wọ zẹ gbuẹ gbuẹ gbuẹ, ọ do, a wẹ do dinmwi la wẹ, Ọmọ hia nọ wẹ, ọ ghi sunu na, ọ na wẹ emwi rhọkpa. Ọ rre kpọ ha, erha Osa vbe yi. Sẹ mẹ, erha ghe ya ghẹ ba, ya wa kere, ne ọ na ma nọ, de ọ ma wo ye mẹ ye nọ. Agbọn ma ba mwẹ nọ sha. Sẹ mẹ ai, la rre, la owa, ai, ẹ ma fam, ya rre mẹ. Wa fọ baba mẹ. Iye gẹ o. Kọ, ọ khian te kpẹ o. Wo do ghi mẹ ye emwa na ni mẹ wa khu wẹ sian usi. Ẹdẹ gui, igho na gba nẹ ne ọ dia dee. A ye vbene ọ vbe ya rrie vbọ, vbe kene rrie ye. Ẹ na wo te iran rrie mẹ. Ẹ mẹ wa ye owa sin na, ọ ma na gba nẹ, I tama ruẹ ne wẹ a rrie ẹgbẹ, ọ ya mwẹ zin egbe ne ọ gba. This one wey rrie ẹre, ọ ma vbe gba, I gẹ vbe rrie. Iya. Wa ro ẹwẹn ne obọ ne ọ ma gie gba, vbene igho nẹ vbo. Yo gẹ vbo? Ẹmẹ nọ. Awotu ma ka ọgba. Ọ wa gba. Kumika. Ọni big o, hẹn. Ibẹrẹ. Ọgba. Ọgba kakabọ. Wẹsẹ. Wa ya. Kọ. Mi ko ọ ma sunu nẹ. Ọgba mẹ, mẹ a ha yo ha rre. Ọ si mẹ, ihe ghẹ, eni ya ma vbe. Yes, mẹ vbe. Ya do so gbe. Wẹsẹ. Ya gia ka vbe tu egbe nẹ. Iya, ma vbe do a tu egbe vbe de gbe yi wan na, iye vbe do gberra wẹ, ovbi ẹgẹ vbe ma vbe gba musu musu su egbe. Iya, mẹ ma ta vbe. Ọ ma, wa khian ya miẹn egbe. Ẹdẹki, I yẹki o, I ma yẹki, ẹghẹ ọkpa ya mu ẹghẹ eva, ya khẹ mẹ na rre. Ai! Ọ ma, ọ ma. Wẹsẹ. Ọ ma. Kọ. Ai ko. Iyọn o. Kọ. Kọ. Iyọn o. Bye bye o. Bye bye. Ẹhẹn. Ẹ o, ne Jọba Joshua wa gbe si. Ovbi iyuẹ wa kpa. Ọ wa ma ne uwa. Ọ ma ne uwa. Ọ wa do rhie emọ vbe orhiọn ikpade. Ne Jọba Joshua gbe si. Ẹ ta ye ukpo nian. Je. Ike wa kede. Je. Ẹ ma ta. Ẹ to ado, ima ni kama wẹ, ovbi ẹ Akaro, ọgùn ẹguan. I na do fi fi eni na wẹ ne ọ rhie igho rre. Ughọ ọmọ. Ovbi ọka wẹ rriọ na. Ẹ, ne ọ rhie ọkọ vbe agbọn. Ọgba ne okhuo. Ọgba ne okhuo. Igho ne erha mwẹ ma ẹre, ọ ra ko fian ha na. Ẹ wa na hin na ye. A wa gba. Emwi ko wa rre. Ẹhẹn, ughọ ọmọ ko. Sister Wẹsẹ, iye igho na ma ya de mi kue. Buru ma na kẹkẹ ni. Ẹ, iya ye ọmọ ye kọkan wẹ. Mẹ, ọ di ye. Ma wa gba isan. Ne u dẹ ẹghẹ ghi igho ne ọ ma si igho nọ. Ọ wẹ iran do rre obọ kan mwẹ. Emwi kpo ni ma wẹ, igho ne erha mwẹ ma ẹre. Ọ ko ha rre ye na. Wẹ, iye gba loko. Je. Emwi kpo suẹ dẹ o. A gbe vbene igbe. Ee, wo wa rhie obọ mwẹ. Erriọ nọ. Kọ je. Ọ wẹ dede yan miẹn na wẹ ne ọ wa zẹ egbe fẹ Ẹdẹki. Ẹdẹki bun. Ọ i zẹkẹ. Egbe ẹvbo ẹre. Egbe ẹvbo ẹre. Zuwa, lawa. Awa ni ma nọ. Ke obọ ne ọ ye ra ẹre vbe ẹgbo, I ma miẹn ẹdẹ. Ọ ye ra vbe ẹgbo a? Ọ ye ra vbe ẹgbo. Te ọ ye wa ra vbe ẹgbo, okhuo na wẹ wẹn a wa lẹ ẹse rae. Ọ ma te sẹ ne ọ ya lẹ fua. Egbe rhunmwuda ne ọmọ na miẹn igho ya si vbiẹ ẹvbo ọ si. Ẹ o, vberriọ nian, okhuo na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ye a dobọ yi vbe rra mwa, a ye ye owa ya miẹn ọẹn. Rhunmwuda ọ ye wa ra ẹre, ọ wa lẹ a. Vbene ima na yi, oyi na ra ma. Ah, ima ye ya miẹn okhuo ni o, ma fo vbe owa ẹre, rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ gu ima ni. Ẹgbẹe ne ọ ma na miẹn igho ya si, I ghi vbiẹ ẹvbo ne ọ si. Ẹ o, vbene ọ ma miẹn igho nii, ọ bu mwẹ a dee. I rhie igho nẹ ya sa. Gele. Ọ na gele rre wa rrie nẹ. Ya. Ya rrie nẹ nian. Do wẹ na lele imẹ sẹ ọgẹ vbe. Tọkẹ mwẹ o, la ne u fi uyinmwẹ werriẹ, evba ma wẹ ẹse, ẹse ẹse o, usi ovbi rhie igba vbe arra o, ne ọ gẹ vbe ovbi iye, sọkẹ mwẹ. Ige, Ige, mẹ rhie igho ne uwẹ kẹghẹ ni a dee, uwa do wẹ fi mẹ ki. Mẹ. Mẹ wẹ fi ẹki vbe ẹvbo na. Na fi wẹ ki. Ẹ. Ẹ. Iran ma khama wẹ vbe sẹ uwa. Mẹ ghi sẹ uwa, erha vbe iye ne iran rhie da ẹre. Ẹ. Iran wẹ vbo, I ghi ba zẹrẹ ọta. Ẹmwẹ ne mẹ wẹ ya ẹdẹ do miẹn wẹ. Mẹ miẹn uwẹ nian. I miẹn ivbi ya, ọ ya gualọ wẹ, mẹ ma miẹn wẹ. Ẹ ma ta wẹ ta na. I si ya to ghe ma wẹ. Ẹ di wẹ gba ma tama mwẹ vbe ovbi ma. Kẹghẹ ne a dise gualọ, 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 ma miẹn wẹ. Ọ bi nọ ni a ye, ọ bi nọ ye. Ẹ, izẹ ẹse, ene na ye iwe yi na rhunmwuda wẹ akhuẹ mẹ ye ugbo, iyakhuẹ ya ye ugbo, uniẹn ya ye ugbo. A i mu iyakhuẹ. Rhunmwuda mẹ hia jọ uwa, I ma ni Ẹdo a ne mọ ta. Rhunmwuda a gha gbe izotẹ, ma gha gbe izotẹ nẹ, ne uwẹ si mwẹ ọkpa lọ, ma ya wẹ a gba yi. Ọmọ do yo na ye. Izẹ ye ẹse. Ẹse, ẹse, wa rrie. Ya miẹn ọmwa. Kọ, de, I te gualọ ọmwa. Gualọ ọmwa. Ee. Ami. Ee, wa ma ta gbe vberriọ. Igie. Igie, Igie. Iyayi ghẹ emwi rhọkpa. Ẹ o, emwi rhọkpa ye. Erha mwẹ, ẹ ọ gie mwẹ ne I sẹ owa iran. Amẹ ọna, ma wa rẹn owa iran vberriọ. Oh. Ẹhẹn, owa iran, uwẹ okhuo ni nọ fian eka, okhuo ni nọ fian eka vbe uwẹ na. Ehe, eh. Uwẹ okhuo ni ni kha na. Eh. Wa i gberra uwẹ okhuo ni. Uwẹ, Iyayi ghe uwẹ okhuo ni kha na. Okhuo ni nọ fian eka na, okhuo ni ne khui ni nọ rre uwẹ. Eh, ma ye ruẹn, ọma, ọma, uwẹ ni nọ wa sunu. Udu odọ ni mẹ rrie na, wẹ wa lele mẹ. Eh. I sẹ evba fo, a ke sẹ evba fo, I miẹn obọ ma wẹ. Ọma. Wẹ wa lele mẹ. Ọma wẹ. Igie, mẹ wẹ fi ẹghẹ gie, gbe ẹvbo na. Gbe ẹvbo na, vbene ẹvbo na sẹ. Gbe mẹ, mẹ ẹvbo na. Mẹ wẹ fi. Mẹ ru, mẹ ru, ẹvbo na. Ya mi ẹvbo na ma ru wẹ. Mẹ wẹ fi ẹghẹ. Ẹ, jọ vbiẹ, ovbi ọga ẹvbo ne ọ ma ma nẹ, na gualọ 10,000, mẹ na do a yanyan wẹ ifiẹn, ẹguo bi dara. Lare ovbi ọga ẹvbo. Ẹn, urre, u wa do si igho. Usun Osa ne erha mwẹ ma ẹre, ẹ i ma rhie 10,000 sẹ. Ya wẹ, wẹ, ni mẹ, wẹ, wẹ, ni mẹ, ni mẹ na wa, ni mẹ na wa. Mẹ wẹ fe. Mudia, mudia, ẹ tu do si Osa, mudia. Mudia, ẹguo bi dara. Egbe koko na 10,000 ya mu. Mẹ koko 10,000 vbe ẹvbo na. Uwẹ, uwẹ, Mẹ, mẹ, wẹ na ku, mẹ, mẹ. Mudia, wa mudia ni do si Osa. Ana mi okhuo ho ya si igho ne ra. Vbene a guan na ni ma mi gha ya du khuọn ne emọ. Then wọ wa de wọ wẹ ghẹ, erriọ 10,000 nẹ, minus. Wẹ ra ya si ẹre asa. Usun igho ne ọ mwẹ nẹ, ọ ha eni. Ne uwa vbe ra owa. Wa zua. U ma nu ade. Wa na wẹ ghẹ. Mẹ ko 10,000. Mẹ ko 10,000. Ẹsẹ yọ ẹ. Wa owa. Wa miẹn idẹgbe bu wa de. Idẹgbe bu wa de ẹvbo na. Wa owa. U ma nu mudia. Idẹgbe bu wa de. Igho ne mẹ ne ra mẹ. wa. Ọ ma ne u mudia gu mwẹ gu esagiẹn kua. Wa zua. Lọ fi Osa. Osa kpa na, Osa kpa na. Osa kpa. Bi ẹ kua. Ivbi ẹvbo. Bẹẹ. Wa i jamiọ. Ni wa to se ni na. Ni mẹ da ẹ. Ukpodo gba. Ivbi ẹre sọ fire. Ya si igho nuẹn. Ọ kparia. Ivbi ẹre ma dizẹ. Nọ tu kpọnọ mọ ma dẹ. Wẹ na si igho nuẹn. Uwu yuru ya gu ọghe ba yuru e. Ku wẹ ko kha wẹ na ye mi ati ẹ. Yo, yo, na. Usẹ ni. Gẹ, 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 gẹ. Igẹ rẹ na ya ru egu gbọgbọ rẹ, igẹ rẹ. Uwu ya. Wẹ ni a si igho na ghe ru mu egbe ri ko ni. Ya. Wala, wala, wala. Iye wo mẹ. Hey, wa ya. Wa ka, wa wẹ. Ẹkpẹmwẹ na. Ah, wa o si na ẹkpẹtẹ na mwẹ vbe odọ, wa ya viẹ vbe ikpẹtẹ ni sika kẹ na mwẹ vbe odọ na nẹ. Mada, mada dọlẹ mẹ ta. Ahọ, wa ma fa ọnọ sunu bẹkẹ. Emwi ne ọ khama mwẹ wẹ, irẹn ke igue ne ọ kọ ghi ma dee, uwu ukpudi vba ni, ikpẹtẹ ni sika na gbe irẹn miẹn ẹko. Erriọ na kpọlọ kina. Wẹ ghi da mwẹ ọnian, vbene ọ ya sunu wẹ, ne ẹkpo ra ya sunu. Wẹ i ka. I gha ghe wẹ, orhiọn ya fẹ wa rrọọ. Wẹ gha ke mẹ emwi vbe wa mose na. I gha rhie gu ẹ. U ya rhie gu ẹ emwi. I yo ya rhie rre. Kẹ nọ ta na? Ọni nọ wẹ ya rhie rre gie wẹ ne uwa khian. Ya rhie rre gie wẹ. Uwẹ sẹ ọgha mwẹ. Uwẹ si. Gba ẹmwẹ gha nọ wẹ. Ọ ghi gho ni. Igho. Ma i ta ẹre. Emwi kherhe ni khin. Mẹ gho. Mẹ ọba mọ viẹn. Mẹ. Igho ghi mẹ. Yobọ kẹ. A wẹ percentage kẹkan ẹ wa nọ. A ma he rhie obọ kan ni. Ma wẹ ghi vbiẹ o. Gie kẹ ni a rhie igho mẹ. Igho mẹ igho gualọ. Wa de mẹ o. Wa de mẹ. Ọ ma ya de mẹ. Vbene wa lu egbe na. Ọ kene a miẹn wẹ ivbi ke jọ ye werriegbe. Ẹmwata nọ ya mu unu ẹ. Ya mu unu ẹ wọ yan. Ai gu wẹ si mwẹ. Gue, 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 gue. Igho rre na. Wa ye na ya o. Vbe fian rrie wọ. Lazi nọ bu mi, wa fian ye eva, fian ye eva. Fian ye eva nọ. Fian ye eva nọ. Mẹ fe nẹ, mẹ fe nẹ. Anọ, ani. Ọgẹvbo. Mo yan na ya. Ẹ u lele. Ọgẹvbo. Erriọ na. Ọrọ na vbene ọ ye na nian. Afianma rrọọ, edian, ọ ye bububu. Vbene u ta na? Edian, ọ ma rre obọ kan. Ẹ ko ne gia vbe pata vbe ziga do wẹ. Samẹgbọn, ọ fẹ gbọn ẹdẹ. Ya sagbẹ mẹ mẹ. Wa tọ. Ai! Mẹ mẹ, fiẹgbẹ. Fiẹgbẹ. Arọ! Akwa, èmi kọ́ sùn dáwọ̀. Arọ! Kójọ, kójọ, kójọ. Ìjà, ìgbọ́ yìí rẹ̀ àpẹẹrẹ àbúrò. Akpo. Ẹkpo. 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 Ah! Ẹkpo. Oh, gbàgbé, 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 gbàgbé. Ẹkpo. Ẹkpo, àṣà náà, ẹ ń lò wà ní jẹ́. Ibi ìyá wò ló fẹ́ pọ̀. Àwọn ẹ̀pọ̀ yìí. Ẹ̀pọ̀. Ẹ̀pọ̀. Mẹ wa wẹ ẹse, kpọnmwẹ uwa ya fẹfẹ. Emwi ọkpa ghi nọ ni iyobọ ne uwa, ni ho ne uwa ho mẹ, ẹ i na khin. Ivbi ẹvbo, wẹ ne ọvbokhan rẹn, wa i khama, u khama owa. Okhuo ne ọ gu mwẹ sinmwi ni, ọ ghi si a mẹ. I do agiẹngiẹn ọghe ivbi ẹvbo, vbene uwa ya si ẹre, yo si ẹre. Ọ agiẹngiẹn ni do ho, I ya mu ẹkpo na gha dee. Vbene I ya mu ẹkpo na, ke igho ke ebe, emwi ya fẹfẹ ru. Deghẹ kherhe, I ya ka wa ya bi yu a. Eni wẹn wa danmwẹ ọ. I ya gbe ọbi ne ọ tọn. I ya ya bi ne ọ tọn ye uwa rhunmwuda okhọ nọ. Vbe sokpan ọkpa nọ, ẹkpo na, vbene I ya muẹn nuẹn. Igho ya fẹfẹ ne ivbi ẹvbo mwẹ zẹ ya fẹfẹ. Iran wa mudia, u gha igho na. Mọkpa nọ, okhuo ni, ẹ i dọlegbe jọghẹ. Vbene u ta, ẹ gha dee. Ọga ẹvbo, ghẹ ghi we o, ọga ẹvbo, ẹ i re ẹvbo, evba kọ o, vbe arọ, na wẹ ogha rẹn, ne ọmwa ro ghi khian ogbo yo. Ọga ẹvbo, vba ẹ yo ẹre, uwa te ne uwu ye. U gha lu igho, uwu kpọghọ gba o, u gha gha evbare, 10% mwẹ, etọ wa gba. Ọnii a kha na. Isọkẹn mwẹ o, la ne u fi uyinmwẹ werriẹ, evba ma wẹ ẹse, ẹse esi o, usi ovbi rhie igba vbe arra o, ne ọ gẹ vbe ovbi ye. Isọkẹn mwẹ gha ghe otọ gha rrie owẹ yi. Eo, ọga ẹvbo, ọna wẹ ghi zẹ ba nua yi. Evba 10% wẹ wa rrie zẹ. Eo, ọ wẹ to wan. Ọga ẹvbo, ghẹ ghi we o. Ọga ẹvbo, ẹ i re ẹvbo, evba kọ o, vbe arọ, na wẹ ogha rẹn, ne ọmwa ro ghi khian ogbo yo.